cu nanmah bantukin zapei kai beng khawh ve lo caah le ka laam khawh ve lo caah rak ka ngaithiam ko tiah bia a chim. Cucu bia cu ai dawh tukmi a si ko nain ka ngaihchia tuk. Ka ngaihchiatmi cu amah caah khan a si. Aw, hawi dang Bawipa dawtnak ruang ei lawm cu amah lo i a rak i, a rak i lawm kho lo ve mi si cu minung lam i vanchia si ka ti. Minung tampi hna i lawmhnak cu anmah ah khan si loin an chung a nungmi Thiang Thlarau nih lawmhnak a pekmi hna cung an i lawm. Anih cu kha Thiang Thlarau a ngeih ve lo caah khan hawi dang i lawmh cu amah ai lawm kho ve lo. Cu lawmhnak cu dah lo nain amah nih a ngeih ve lo tiah khan zeitluk dah mi vanchia a si. Cucu bantukin minung cheukhat hna cu lawmh kan duh zongah hawi he ti Bawipa thangṭhatnak i an i lawmh i an kut an beng i an min chiat i Bawipa thangṭhat hla an sak cuahmah lio ah khan mi cheukhat cu lawmhnak kha ngei ve loin cu a thangṭhatmi hna pawng ah kan ṭhu ve ko nain dai zizia te kan rak ummi te hna hi zeitluk dah nihin ah hin mi vanchia kan si rih. Lawmhnak a ngeimi hna sin i ai lawm kho lomi si vawleicung mi vanchia kan si. Lawmhnak taktak timi cu Pathian sin rami lawmhnak a si. Bawipa sin rami thlarau nih hruaimi hna cu zeitik paoh an i lawm zungzal. Nihin ah minung tampi cu Laitlang zong kan palh sualmi cu khoika si cu khampat si rawh te. Khampat ah khan thawng chim ah an ka sawm i ka kal hlan ah khan mi pakhat nih zarhkhat chung crusade rak tuah. Crusade rak tuah i anih kha lam lei deuh lei khan thawngṭha kha rak chim i mipi kha lamnak lei khan a rak piantharter hna. I a bia nak man khan a tisa lei lamnak lei kap kha thazaang rak pe ngaingai. I ka hong luh tikah khan ka zoh tik hna khan an lam kha ka zoh tikah Pathian bia ka hmuh ning ah khan tampi ai palh mi um. Cucaah cun cuka zawn te ka langhter mi um. An lam tikah khan Pathian ah ai lawmmi an si ahcun cu lawmhnak rami lamnak cu a ṭhami a si ko. Asinain Bawipa bia tu khan ngai kho ti lo i a lam tu kha an huam cang. Pathian bia ngai kho lo i a lam lawng huammi ka cu Pathian thlarau a si lo ti ka fiang. Zeicahti si ahcun Pathian thlarau cu a bia ai lawmmi a si. A lam le a khua khan ai lawmmi si lo. A music khan ai lawmmi si lo. A bia tu khan ai lawmmi si caah khan music a um lo zong a lam kho. A lam kan cu a chung i um Thiang Thlarau kha si. Cucaah cun kei lawmhnak hi music hna si sual lo ning khi pi ngai. Pathian bia tu si selaw Pathian bia ai lawmmi hna cu music ai tum lo zong an lam kho. Music ai tum lo zong an tui kho. Asinain Pathian biatak ai lawm lomi cu tisa he lawm sual i music he lawm sual i minung tampi cu tisa an kalpi sual tawn. Cucaah cun Pathian kan kan ti tik zong ah hin a kan zia thiam a hau. Kan ṭanh ning kha tisa le a si sual si ahcun palh cat a si. Asinain Thiang Thlarau kan hmuh min kan ṭan si cu Bawipa ai lawm. Cucaah cun a bia ai lawmmi si kha Jesuh min kan sawm hna. Lam kha a ṭha lo kan ti lo, a ṭha tukmi a si. Zapei vel kha a ṭha tukmi a si. Asinain tisa a si sualnak kha ding caah i ralring u ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna a si. Bawipa bia tu i lawm u, Bawipa tu i lawm u. Bawipa ai lawmmi cu music lo zong an lam kho. Music lawng a lam khomi si sual si ahcun nai lawmhnak a tling lio ti kha fiang in langhtermi si. E zan zan kan chim cang bantuk in hin cu khamhnak kong thawngṭha kan ram thawknak si lai. Cucaah cun khamhnak kong ah hin nihin ni ah minung tampi nih cun Evi le Adam sualnak kong in chim loin hi khamhnak kong kan chim tikah tling kho lomi a um. Zeicah kan ti si cun nihin ni tiang ah hin Laitlang lei a zumhnak hmaan lo pakhat um rihmi cu kan pale sinin Adam sual kan hrawm lo timi bia he atu tiang um rih. Le kei cu ka ti ko na Adam sual kan hrawm lo timi bia te cu vancung pennak na lut lai lo. Zeicah kan ti si ahcun Adam sual ai hrawm lomi vialte cu Jesuh Khrih dinfelnak cu an hrawm khawh si lo. Jesuh Khrih dinfelnak i hrawm lo a si ahcun vancung pennak cu mi zeihmanh lut lai lo. Cucaah cun Adam sual kan i hrawm hrimhrim timi kha Pathian min in fiang tein a langhter. Adam sual kan i hrawm ca ruang zongah minung hi vialte hi misual kan si. Adam sual i hrawm lo ahcun minung vialte misual kan si hnga lo. Cu misual vialte kan sinak le Pathian hmai ah dota lo kan rak sinak ai thawknak cu mipa pakhat thawng in a si. Cu ve bantukin Pathian hmai dota kan si khawhnak cu mipa pakhat thawng ṭhiamṭhiam in a si. Cucaah cun Pathian bia chung kan zoh hna lai. Zeitindah sualnak ai thawk? Sualnak ai thawk ti ah hin kei le a biapi ka langhter duhmi cu nawl ngeih lonak in ai thawk timi kha ka van langhter te lai. Zeiruang ti cun Khrihfa nun a muru cu nawlngaihnak nun a si. Nihin ni ah hin Khrihfa tampi kan si ko nain Pathian nawl kan ngai lo. Pathian nawl ngai loin kanmah duh pawn khua kan sa. Kanmah duh paoh in kan ton len caah nawlngaihnak hi a hrampi a si timi ka Pathian mi nih Pathian nih ka nunnak a ka hrilhfiahmi si caah khan nawlngaihnak nun ka van thawk lai. Pakhatnak ah Pathian bia kau hna usih law Bible ca kan i ken dih ka zumh. Genesis ka kan kau hna lai. Genesis a ngan pahnih a me 16 in ka thawk lai. A me 16, mipa cu a thawh i dum chung i a ummi thingkung vialte hi an phei na ei dih ko hna lai. Sihmanhsehlaw a ṭha le a ṭhalo hngalhnak pe khotu thingkung a tlai hi cu na ei lai lo. Cu thingthei cu na ei hrimhrim lai lo. Na ei ahcun na ei ni hrimhrim ah na thi lai a ti. Cu thingthei cu na ei hrimhrim lai lo. Na ei ahcun na ei ni hrimhrim ah na thi lai a ti. Na ei hrimhrim lai lo tiah Pathian nih a ti hna. Na ei hrimhrim lai lo. Na ei ahcun na ei ni hrimhrim ah na thi hrimhrim lai. Hrimhrim lai a timi nih khan a zeitihmanh in Pathian bia kha a tling hrimhrim lai tiah a si. Let ding a si lonak kha a langhter. Cucaah cun Evi le Adam kha Pathian nih tuah ding le tuah lo ding kha ṭha tein a chimh hmasa hna. Thingthei dang vialte cu ei dih ko, asinain hi thingthei te hi cu ei hlah u tiah a ti hna. Nihin ah pakhat kan fian dingmi cu hi thingthei hi zei bantuk thingthei a si a buai hlah u. A duh ahcun apple zong a si kho ko, a duh cun hai zong a si kho ko, thihnak lam zong a si kho ko, zei bantuk thei zong a si kho ko. Asinain Pathian nih ei hlah u a ti hnu ahcun a thiangmi a si ti lo. Thian thian lonak kha a thingkung a um lo, a bia a um. Cucu kan pat lo hau. Nangmah mit ah zeitluk hmanh in thil kha thiang selaw Bawipa mit ah thiang ti lo cu thiang lo ti ka philh hna. Nena minung tampi cu kha cu kan tlau. Pathian nih a ṭha lo a ti ko mi kha nangmah le keimah nih a ṭha kan hmuh caah khan a ṭha kan ruah i kan tuah. Zeitluk thil ṭha a si zongah kan ca damnak a simi wine zong kha Bawipa nih a ṭha lo ti thil ṭhat lo khi si ko. Nangmah nih tisa ca ṭha te len duh hlah. Thikal ca ṭha te len duh hlah. Nangmah bia in bia tu dah lo. Bawipa bia tu bia tu ding mi si. Cucaah cu ka van langhter duhmi cu hi thingthei hi a duh ah hin apple zong va si ko seh law apple cu Bawipa nih ei hlah u a ti hlan bu ahcun a thiangmi a si ko. An ei zong an thi lai lo. Asinain ei hlah u a ti hnu ahcun ei khawh si ti lo, a thiang ti lo. Zeiruangah Bawipa bia um cang caah a si. Bawipa nih a ṭha a timi kha a ṭha i a chia a timi kha a chia ko. Nangmah le keimah nih Pathian kha biaceihnak nawl kan nei lo. Cucu fiang in hngalh hmasa a hau. A thingthei ah hin a chiahṭhatnak um lo. Pathian bia tu hin a chiahṭhatnak um timi kha fiang hna usih. Kha tikah a dang thingthei vialte cu ei san ko hna nain hi thingthei te cu ei san hna lo. Zeiruangah nawl an ngai maw ngai lo timi kha a hneksak a duh hna. Ka fale Evi le Adam nih hin ka nawl an ngai maw ngai lo ti ka theih duh hna caah khan hi thingthei thengmang te kha ei lo ding in nawl a pek hna. Kan Pathian cu sualnak cungnu dingah rap bantuk ah kan chiahmi a si lo. Tha tha le tha lo le tha in a kan hrilhfiah hmasa, a kan chimh hmasa cikcek. Lam pahnih kha a kan hmuhsak hnu ah khan kanmah kha duhthimnak nawl a kan pek. Cucu ṭha tukmi kan Pathian sinak a si. Hi Pathian nih hin David Adam nih hin ei te hna selaw sualnak chungah lut te hna seh ti a thli te tuahmi si lo. Tha te chim hna. Kha ka fale a dang cu ei vial ko sinai hi cu ei hlah u aw ti a ṭha tein toidor tein nem te chim hna. Asinain hika hin rulpi kha ABC na ra riangmang i rulpi kha ABC na khan a ra riangmang i zeidah tuah? Rulpi kha rak ra thluahmah i mi sinah khan zeidah ti? Pathian bia kan zoh hmanh na la mu. A ngan pathum, a hme pali. A ngan pathum, a hme pali. Genesis a ngan pathum, a hme pali. Genesis ngan pathum he pali. Rul nih cun cucu a hmaan lo. Ha, cucu a hmaan lo. Nan thi lai lo. Pathian nih cu bantuk in a ti cu kha thingthei nan ei ahcun nan ei cang ka in amah bantuk in hngalhnak nan ngei ve lai i a ṭha le a ṭhalo kha nan hngal ve lai ti a hngalh caah a si a ti. Pathian nih hi thingthei cu ei hlah u, nan ei ahcun nan thi lai tiah kha tiin bia a beuh komi hna kha ṭha tein bia beuh kan timi cu bia cahnak maw tlawmpal te lai holh theih lo sual ah bia a cahmi hna kha sin ai thawh riangmang i cucu a si lo nan thi lai lo ti hlen kan si. Unau hna, Tu lio i Evi le Adam hlengtu hna Satan pa hi atu zongah a hmanmi bia ṭhiamṭhiam kha a hman peng. Zeihen ti wine cu ding pa ko khamh na sung lai lo. Kha ni hmong pa ko khamh na sung lai lo. Si ko lo maw? Li chim pa ko khamh na sung lai lo. Kha pa ko khamh na sung lai lo. A bia ai khat bak cu kha lio te na sining khai thleng bal lo ti si. Mi hrokhrol sinak kha ai thleng bal lo i vawlei ram thawkka tein Evi le Adam sinah hihi a si lo kaw Pathian nih nan thi lai timi hi a si lo, nan thi lai lo. Amah bantukin nan fim lai kha phan ca a si tiah khan a rak thlen hna ai. Atu zong ah hin wai cu ding ko na tisa ca ṭha tuk tete. Nu pawl le bang cu thikal ṭha tuk nan thi hman lai. Salomo na tisa dawh lai. He tiah kan thlen ko hna si te. A bia khat bak mi si ko. Pathian bia kha si lo. Zu cu tlawmpal tein ding ko. Na thi a a din thiam ko si ahcun na rin lam ko si a ṭha ko. Khan in huam ko. Zeidah na dolh lem ṭung lo. Na chuah ṭhan ko cu teh. Hei ti bantuk. Satan ziang thei tuah hmanh u. A poi lo, a poi lo, a poi lo timi lo te. Pathian na ṭha lo, ṭha lo. Ti a nu, na pu thiang thlarau te na thianghlim tein chia. Keimah umnak hmun a si, thianghlim tein chia ti cu a ko lio ah khan. Hrai chungah sen kirker te na um i tleu dil del te lang i vun dol ah nal ngai in lan dawh a simi zu khi va zoh hlah. Pathian bia nih hin zu va teh chim hlah u, a zoh in va zoh hlah ti. Cuacun mi cheukhat nih cun khoika ah dah zu sualnak kan hmuh ti ma can chim ding. Nan duh maw? Tor kan rian te lai. Zu ṭhat lo nak. Zu teh cu chim hlah u, a din cu chim hlah u, a teh cu chim hlah u, a zoh zong va zoh hlah ti Pathian bia nih. Cucu Pathian bia a si. A zoh na kan set lo. Zu cu cu tuk in Pathian a duh lo. Asinain na zu kan ding cuahmah ko lo maw? Na ka ring mu. Khrihfa pa pawl kan cheih na la. A rau lai lo. Bawipa nih herh ti kan chuah na la. Hram hram lo kan ti hna lo. A ka fial ti kan chuah na la. A nga lo. Pathian nih a duh lo, a zoh zong a duh lo, a din cu chim lo in. Cucu zeidah a si? Satan nih an hlenmi hna a si. Satan hlenmi si hi duh hlah ca. Pathian fa simi hna nih cun Satan hlenter hna hlah usih. Satan hlenmi minung kan si lo. Satan hlen khawhmi men kan si lo. Zeiruangah Khrih cu kan teinak a si. Khrih cu kan ṭhawnnak a si. Kannih cu Pathian fa ngeingei kan si ko caah Satan te hna tei ding men kan si lo. Nehemiah he zumtu tampi nih kan palmi cu Satan cu ṭhawng tuk ee, Satan tuk fana cu ṭhawng tuk ee, tei khawh ding si lo ee an ti. Cu bantuk i Satan ṭhawnnak ruang a chimmi cu an tei peng ko hna lai. Zeiruangah Satan ṭhawnnak nan i uar tuk si. Nan fak tuk ti Satan kha. Nan fak tuk Satan kha. Kei ka fak nai sai lo. Jesuh min kan in sawh Satan cu. Nan in sawh. Satan ṭhawnnak nan ti le nan fak cia lo le nan thir nan thir le a donghnak an denh ko hna Satan ṭhawnnak nih. Nga lo. Cunak in Bawi Jesuh ṭhawnnak tu fak deuh u. Thiang Thlarau ṭhawngtu, Bawipa ṭhawngtu, ka Pathian cu teitu a si, a Satan luklak cu tikah Bawipa ṭhawnnak cu a lang ko lai. Cu ṭhawnnak cun teinak na hmu ko lai. Kan nih Laimi cu kan si lo. Satan tluk kha kan uar tuk. Kan upa pakhat nih a min zong ka chim lai lo. A timi cu a ziam he evangelist pawl hna nungak dawhdawh na tukforh hna le kei hi a tukforh khawh ve hnga lo ka ti. Ani kha Tukforh a duh tuk. Nungak dawh dawh bantuk for kha a hak tuk nain tukforh lo tu tiang hi. Vawlei cu hi mi van ṭha ka ti, mi van chia ka ti hnga dek. Mi van ṭha zong ai tel, mi van chia zong ai tel. Tukforhnak kha a hah bak in a hak. Atu tiang kan hak peng ko. A pem lomi cu anih cu Satan nih ka fapa nang cu tukforh na hau lo ka ta na si cang a rak ti ziar cu. Satan nih a ta ah ai ngeih cangmi cu an tuk a tukforh ti hna lo. Tukforh an hau lo. Cucaah cun tukforhmi na si cangka in na chungah Thiang Thlarau a cawlcang ti ka philh hlah. Cucu kan philh caah minung tampi cu cu Thiang Thlarau ṭhawnnak cu a man kan philh i Satan a kan tei zungzal. Mi cheukhat cu Pathian dawtnak thawngin atu tiang hi tukforhnak ka tong kho lo na ti si. Tukforhnak a tong lomi vialte Satan ta an si. Tukforh nan hau lo. A ngam tuk cang. A duhmi bawn tuahter hna, amah nan uk hna, a nawl nan ngaih peng, zeitluk forh hau. Nan pek lo ning hlan dah. Tukforh an cung na cung a tun tik hi lawm ca. Zeiruangah tukforh a tun a tun caah khan na chung a thiang thla um ti a fiang. Cu pinah Thiang Thlarau ṭhawnnak in ka tei lai ti kan hngalh cang caah i lawm ko caah. Cucu pei Khrih nun a si cu. Nihin ah zumtu hna, zoh tuah u. Nan nih minung tampi zumtu ai timi zong tukforhnak cak tuk ee nan ti le nan khuaruahhar nan van a sa. Nan hngalh lo tuk cu in nan per kho rih lo. Nan chung i Bawipa nan pek na Thiang Thlarau kha a ṭhawng tukmi a si kha na philh ta sual cu teh. Philh hlah ca. Teinak cu nangmah a si lo cu teh amah a pei si cu. Cucaah amah ṭhawnnak kha hmang law tei ko. Cucu Khrih nun a herhmi a si. Asinain ka hmun ah cu Satan nih cun hi Pathian nih nan Pathian nih an timi hna a si lo. Hi thing te ei ko u, nan ei si ahcun amah bantuk nan si lai, amah bantuk nan fim lai, a ti hna i an i zumh. Ka ve bantuk nang zong Satan thleng. Tha ko khai ni cu poi lo ti na mawm taktak. Na mawm na zeidah suak? Na tisa chung zawtnak vialte a chuak a chuak dih sang an um lo. Cu pin atu thian hin lo caah Thiang Thlarau chung an um kho lo. Nang zong zu tlawmpal ding ko poi ti zu din lengmang i a donghnak cun zu te ai chuak. I Pathian thian lo na hngal ti lo. I cu zu ruang na thi na nunnak zong a dih ve. Bawipa nih an hlatmi nunnak kha nangmah na sawksam caah zeidah Bawipa nih ahohmanh hi a pum a hlawkmi cu ka hlawk ve lai ti Bawipa nih. Cun Bawipa hlawkmi nan si ko. Cucaah cun hi Evi kha Satan cu a fim tukmi a si caah Adam nih khan Evi cu a dawt tuk ti kha a theih. Zeiruang kan ti si ahcun Evi cu Adam hnak hnu in sermi a si caah a ta a simi a ngeitu a simi Adam nawl kha a ngai tukmi Adam nih a dawt tukmi si caah khan a dawt tukmi Evi bia kha a ngei zungzal. Cucaah cun Satan a ruahmi cu hi nu hi ka tukforh lai i amah nih Adam kha tukforhnak chungah luhpi ve seh ti kha timhtuahnak a ngeih caah a hmasa bik ah Evi a kal hmasa i hihi a si lo a ti tikah Evi nih lungzak in tuaktan ti loin cucu maw a si a ti i khuaruahhar a simi cu mu cu tukforhnak kha thinlung ah a luh cangka in sualnak kha Satan nih khan Evi thinlung chung a bia van chim i cucu a si lo cu a van ti a van hlen cangka in Evi tak cungah thinlung chungah sualnak kha dak a lut ciammam i cu sualnak nih cun a mit kha van thlen i a mit in thei kha van zoh tikah mit thihnak a khat. Mit thihnak a khat cang. Pathian nih ei hlah u a ti lio nak man khan Satan nih a si lo cucu man lo ei u na ek na fim lai a van ti bak khan Pathian bantuk fim kha a duh kho tuk. Cu tok cangka in Evi nih hi thei zoh tikah khan mit thitnak he a khat ciammam i ei duhnak thinlung kha a sang chin lengmang i Evi nih a duhnak lawng kha zoh caah khan dak a lawh i a chung i a nungmi sualnak nih khan a kut kha an control i a mit khan bia chim hmasa a mit a van thitter i a kut kha rian a van fial i dak a van lawh i a kut lila in a ta a van tuhter ei ko. A ei cangka in a dawt tukmi Adam kha ei ve a ti a van pek i Adam zong nih khua tuaktan lem loin Pathian duhnak zong hmasa loin tisa a simi a nupi kha a zoh sual i a nupi bia kha a ngaih. A nupi Sarah mi bia kha Pathian bia si maw si lo timi kha tuaktan hmasa lo. Tuaktan hmasa loin thei cu an ei ve tikah an pahnih tein Pathian nawl ngai loin ei dah u timi thingthei kha an ei ve ve caah Pathian bia a tling. Ei hlah u timi kha an ei caah Pathian bia a tling. Hi hna pahnih nih hin hi Pathian nawl kha an ngai lo. Asinain khattelei kam in aho nawl dah an ngaih? Satan nawl an ngai. Pathian nawl kha an ngai lo nain hi pa Satan nawl an ngai. Cucaah cun Pathian nawl na ngeih lo paoh ah Satan nawl ka ngai ti ka philh hlah. Ne tampi cu ka philh. Pathian duh lomi ti kha na hngalh ko nain na tuah lo paohpaoh ah Satan nih a ka tei ti ka philh lai cu. Satan nawl na ngeih cu maw ka? Pathian nawl ngeih cu Satan nawl ngeih lo. Pathian nawl ngeih lo cu Satan nawl ngeih. Cucu pahnih cu a kal pengmi an si. Satan nawl zong ngei lo, Pathian nawl zong ngei lo ti ka um kho lo. A um kho lo mi si. Na umter zong um kho lo. Umter len duh hlah. Zeiruangah minung cu pakhat ko nih a kan uk. Sual an uk lo le dinnak a kan uk. Dinnak ukmi cu dinnak chungah Bawipa duhnak an nung. Sual a ukmi cu sualnak chungah Satan duhning an nung. Ahodah uktu na si timi ka fiang na hngalh ko lai. Cucaah cun kha thawk in Pathian nih zeite nan thi hrimhrim lai a ti caah a bia a tling i hi hna pahnih cu thihnak chung an um. Thihnak an phan. Thihnak an phanmi cu nawl ngeih lo ruangah a si. Pathian nawl an ngeih lo ruangah thihnak an phan i cu an thihnak cu tisa ah thi si loin Pathian cu kan rak relmi atu nai kan pastor pa nih relmi Johan thawngṭha ngan pali a me 24 chungah Johan thawngṭha ngan pali a me 24 chungah Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in kan biak awk a si a ti bantukin Pathian cu thlarau si caah hi Evi le Adam zong nih an rak pehtlaihnak cu thlarau in an pehtlaih. Thlarau in an rak pehtlai. Cucaah cun nan thi lai ti a ti tik hna ah van zoh u a tang i a hme pariat ka van rel lai. A ngan pathum a hme pariat ah khan A ngan pathum a me pariat. A ngan pathum hi pariat cun cu ni zanlei sang ah cun Bawipa Pathian cu dum chung i aa chawh kha an thei i thing lakah khan an i thup. Sihmanhsehlaw Bawipa Pathian nih cun mipa cu a vun auh i khuazei ah dah na um tiah a ti. Mipa nih cun dum chung i naa chawh thawng kha ka thei i taklawng ka si caah ka thin a phang kaa thup tiah a leh. Kha Pathian bia nih a langhtermi cu cu ni zanlei sang ah cun an ei zanlei sang ah khan Pathian kha dum chung in a rak chawk. Dum chung ai chawh thawk kha an theih tikah an i phrung. Pathian nawl an ngeih lo kha an i phrun caah Pathian kha an naih ngam ti lo. Pathian kha an zaamtak. Ule nau hna, nihin ni kan a sin an nawl a ngaimi vialte, sual a tuahmi vialte cu dawi hau lo nan zaam ko lo maw? Nanmah tein. Pathian nan naih ngam lo. Nan i phuhrung cang. Pathian nan tuahmi vialte kha na van hngalh cio tikah Pathian na naih ngam ti lo. Nangmah tein dawi lo na zaam ko Pathian sin. Pathian zong kha na hal ngam ti lo. Ka sual tuk hringhran na ti i na ṭih tuk, na ṭih cang. Cucu nawl na ngeih lo ruang a si. Nangmah te phurung. Evi le Adam zong nih Pathian nawl an ngeih lo caah khan i phurunnak kha an ngei i anmah tein Pathian kha an zaam ta. An i thup. An i thup lio ah khan tuak hmanh u. Pathian hmai in minung hi kan hruh tuk ning zoh hmanh. Adam a rak hruhnak kha kan hlawmmi a fiang ning cu. Nehemiah hin minung tampi cu chun ni ceu i sualnak tuah kha kan ṭih i zan pawl sualnak kan tuah. Sikolo tlangval pawl zan ah cun nan ral ṭha tuk maw? Chun ni ceu ah cun zeihmanh tuah ngam lo. Cu tuk nan hruh. Pathian kha nanmah bantuk nan ruah. Zan ah cun mit maw nan ruah. Zan ca kan hmu rua lo, chun lio ca kan hmu ti phun khan zan ah zalong ngai nan cu. Adam fa nan sinak a lang. Adam zong nih Pathian hmai kai thup kho la ti a ruah. Ai thup thingphen ah cutuk molh cu. A duh ahcun vawlei hmanh kha thup tak in co seh lai thup ko seh. Pathian hmai thup kho lo. Pathian nih hmuh khawh lomi a nei lo. Asinain zei ruang ah dah Pathian nih Adam khoika dah na um a ti ko lo maw? Adam khoika dah na um a timi biafang bia langhtermi cu Pathian bia a ding ti kha a si. Hi thil le si ahcun na thi lai a ti caah Pathian thinlung an thi caan um ti lo. Thlarau in pehtlaihnak a cah a cat cang. A cah cang caah khan Bawipa nih a hngal ti hna lo. A hmu ti hna lo. Thlarau in Pathian can pehtlaih caah le thlarau an thi cang caah khan Pathian a hmu ti hna lo i khoika dah na um tiah hal ding a si. Thlarau a dum hna selaw khoika dah um ti ka ti lai lo. Thlarau a pehtlaihnak a cah cang caah khan um ti. Pehtlaihnak a cah caah khan Teinak cu an hmu kho ti lo i Satan nih a pen cang hna caah Adam tefa vialte nih ṭhatnak an tuah kho ti lo. Zeiruangah ṭhatnak kan tuah khawhmi cu Bawipa sin lo a si caah Bawipa he an pen a cah cang caah khan ṭhatnak a ra ti lo i ṭhatnak a ra ti lo caah khan Satan nih he ti nawl a ngeih cang hna i sualnak lawng te an tuah cang. Nihin caan ah nangmah zong Ṭhatnak tuah kan hngalh ko nain na tuah khawh lomi a ruang cu Khrih he nai peh lo caah a si. Pathian he nai peh nai a cah cang caah khan ṭhatnak tuah khawhnak na ngei ti lo. Pathian he nai peh lo caah khan Satan nih a duh pawn mawngh cang. A duhmi rian pawl fial. A duh ning pawl uk cang. Pathian nai peh lo caah khan Satan a duh pawl a tong cang na sinah. Cucaah nan ṭhatnak kong na tuah kho ti lo. Na khuaruahhar hlah. Zei ruang ah na ṭhatnak tuah ka duh ko nain ka tuah kho lo na khuaruahhar u hlah. Nangmah na si lo. Na chungah nawl ngeitu Satan a si. A ruang cu Pathian he nai pehtlaih lo caah a si. Na rak thih cang caah khan Pathian na rak thih cang caah khan a thi cangmi na cu zeihmanh tuah kho ti lo. Thlarau a thi cangmi nan cun Pathian duhnak an tuah kho lo. A nungmi cu a nungmi sining in a duhnak tuah a hau. A thimi sinak a duhnak tuah khawh a si lo. Ha, rak chim cio mu. A nungmi Pathian a si caah a lungton a duh ahcun na nun a hau. A nung lomi lungton khawh si lo. A thi le thi an lung a tong dah a nungmi le a thimi an lung a tong kho lo. An sining ai khat lo. Cucaah cun nunnak lawng in lungton khawh si ti kha tuzan zong hngalhthiam kha a herh ngaingai mi a si. Cucaah cun Pathian nih zeidah a ti? Vei chungah khan kan zoh ta hmanh u a si. Salm 51 a si rua tiin ka ruah. Kai palh sual hnga maw? 51 a me panga kha. Salm 51 a me panga. Salm 51 a me panga. Sual cia in hrin ka si. Ka nu nih a ka pawi ah khan misual ka si cang. Sual cia in hrin ka si. Ka nu nih a ka pawi ah khan misual ka si cang. Cu nih fiang te a langhtermi cu nu hrin fa vialte hi kan chuahka tein misual kan si cang ti kha fiang te a lang. Cucaah cu Nehemiah hin kan pale cheukhat nih Adam sual kan hlawm lo an timi ka khuaruah har tuk. Ka lung a fiang lo. Pathian bia hi a ning in an zum hnga lo ka ti. Pale hna kan ca lai. Pathian bia hi nan zum ahcun ning pin zum u. Nan zum lo ahcun ning pin zum hlah u. Nan duhnak lawng kha la hlah u. Ti a nung tuk. Pathian bia cu Pathian a thaw a chuah lomi si caah a ning pi in a hmaan mi lawng biatak lawng te a si. A rau lai lo. Biatak le biahmaan kong ka chim te lai. Nihin biakinn ram ah cun biatak hmang loin biahmaan lawng te an hman. Biahmaan cu mi hrawktu a si. Biatak hi mi a damtertu a si. Ha, rak ti kan deuh u. Biatak le biahmaan ṭihnung taktak. Biahmaan cu minung duh ning in chimmi bia kha a si. Biatak cu Pathian duh ning chimmi bia kha a si. Biahmaan kan timi tham cu kanmah kan lungthin pom hai kan ti ko lo maw? Kan duhnak te vial kan chim tham ahcun a thim ning kan ti hna si lo maw? Cutluk biahmaan cu dah a va ṭhat kho ning kan ti hna. Cucu kanmah duh ning a si ruang a si ko. Asinain biatak kan timi cu kanmah duhnak ai kalhmi Pathian bia kha bia ning tein chimmi kha biatak cu si. Ruai cu damnak si. Kan kan ti lai cu hman cu dah a si khe taktak. Pathian bia biatak cun a zoh zong zoh hlah a van kan ti ai. A cu tial ngel cu hi tuk thawt lio ah a zoh hlah van zoh hlah a zoh hlah zoh hlah ti tial ngel cu ti ah khan mihrut bia kan ruah cang. Minung tisa caah cun Pathian bia cu hruh bia a si. Thlarau ah cun fimnak bia. Cun biatak le biahmaan. Nihin kan Baptist ram a hrawktu cu biahmaan a si. Minung duhnak lawng tein bia an si. Minung ti khawh zawng lawng tein Pathian kan bia. Kan ngauh ci. A chen a sa kong kong pah. Cu kan donghnak cun Bawipa hallelujah ti pah. A chia caan ah rat pah, zusai a chut pah. Cu zusai ka chutnak innpi cu van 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 ratpi hi pulpi cung a chut pah. Pulpi cung na ralṭha ngai thla cam pah. Zeitik hmanh an hlatnak ka tai lo bantuk lung cu. Bawipa nih a zoh zong zoh duh hna lo. An thi hna. Ka biakinn thianghlim a thurhnawmtu hna an ti hna. A fak tuk. Nan hngal lo, nan hngal lo, nan hngal lo. Ka pa, Bawipa, Bawipa nan timi hi nan pek lo ee. Nan pek lo. Na zudin pa cuahmah in bia ruat hlah. Na zudin madam tong huam hna lo. Tuak tuak ca. Nan chungah Thiang Thlarau kha nung tuah seh law, zu van co lo law, a luthlum in pei zu toih ko cu. Thiang Thlarau kha minung bantukin muisam nan suai u. Nan thinlung chung khan van chia tawn. Cu zu he cun a um kho hnga maw hi chungah hin? A thurhnawmmi ah cun a ṭhu ti kho hnga maw? Hi cu Pathian bia lo hmanh in minung thluak hmanh in tuak khawhmi a si. Cucaah cun atu nai kan relmi Pathian nih langhtermi cu Adam sual kan hlawm caah nuhrin fa vialte hi pawi kan rak si lio in sual in pawimi kan rak si i kan chuahka te hrimhrim in misual kan si caah misual nih a rian cu sualnak tuah si ko. Cucaah cun sual in pawimi le sual in hrinmi na si caah khan sual na tuah tikah na khuaruahhar hlah. Na rian na ṭuanmi si ma kha. Misual pa nih a rian cu sualnak tuah si ko. Miding pa nih a rian cu dinnak tuah si ko. Cucaah cun nang zong na pa cu Adam sualnak pa si caah a fa na si ve caah sualnak na tuah. Zeihmanh khuaruahhar ding lo. Na rian na ṭuan ti kha philh hlah. Cucaah cun na sinak kha na thlen a hau. Na sinak na thlen lo chung paoh cu zeitik hmanh na tuah kho lai lo. Sun na tuah peng ko lai. Kan sinak kha thlen a hau. Cucu a biapi tuk. Kha Pathian bia pakhat kan rel rih lai. Roma ngan pathum, Roma ngan panga. Roma ngan panga a me 12. Roma ngan panga a me 12. Roma ngan panga me 12. Sualnak cu mipa pakhat thawngin vawlei cungah hin a tung i cu a sualnak nih cun thihnak kha a rat pe. Cun mi vialte cu an sual dih caah thihnak nih cun mi vialte cu a ciah dih hna. Mi vialte cu an sual dih caah thihnak nih cun mi vialte cu a ciah dih hna. Sualnak cu mipa pakhat thawngin vawlei cungah hin a tlung i a ti. Sualnak cu Adam pakhat thawngin vawlei cungah hin a tlung i a ti. Cu a sualnak nih cun thihnak kha a rat pe. Sualnak man cu thihnak a si. Sualnak man cu thihnak a si. Sualnak kan timi cu Pathian nawl ngeih lo kha a si. Pathian nawl an ngeih lo caah thlarau an thi. Pathian nawl ngai na ti hnga lo. Sualnak man cu thihnak a si. Cun mi vialte sual an thial dih hna. Zei ruangah? Adam hrinsor kan si caah khan mi vialte kha cu sual an kan thial dih. Zeidah ti? Thihnak nih cun mi vialte cu thiah dih hna. Kan zapi tein Khrih ah mithi lawng te kan si. Kan zate Pathian thinlung ah kan thi dih. Zei ruangah? Sualnak ruangah kan zaten mithi ah kan cang dih. Thlarau kan thi. Satan nawl kan ngeih caah Bawipa i lawm ti lo. A tang i a hme 18 kha kan rel rih sih. A hme 18. Roma ngan panga me 18 ah khan Roma ngan panga me 18 ah khan a tang ah khan cucaah cun sualnak pakhat tuahmi nih mi vialte kha sual a phawt hna bantukin dinnak pakhat tuahmi nih mi vialte kha a luatter hna i nunnak a pek hna. Sualnak pakhat tuahmi nih mi vialte kha sual a phawt hna bantukin dinnak pakhat tuahmi nih mi vialte kha a luatter hna a ti. Korin kuat kha ngan 15 chungah hidah kan hmuh rih. Korin kuat kha ngan 15 a me 21. Korin kuat kha ngan 15 a me 21. Khaka khan fiang chin lengmang a nawl ṭhan. Mi zei fa na el khawh lo ding a nawl ṭhan. Hi Adam sual kan hlawm lo timi kong ah hin kan pa Edmund Zabik in ai thawkmi a si. Kei cu ka ti atu nan hmai zong ka ti rih lai. Kan pa Edmund Zabik nih a bia rin lo si ahcun atu hrimhrim a hel ve kan cang. Vancung a phan nai sai lo. A phan kho lo. A zei hmanh. Zeirangah Pathian bia zumh lo caah. Nga lo. Atu van tong in fim seh. Pathian bia a zumh lo ahcun a ta cu hel mei si ko. Ka rel lai. Korin kuat kha ngan 15 a me 21. Thihnak cu mipa pakhat thawng in a tlun bantukin thihnak in thawhṭhannak zong cu mi pakhat thawng tlung ve. Adam he an i pehtlaihnak thawngin mi vialte cu an thih bantukin Adam he an i pehtlaihnak thawngin mi vialte cu an thih bantukin Khrih he an i pehtlaihnak thawngin mi vialte cu nunnak ah thawhter an si lai. Khanak fiang Baibal ca khanak fiang thei ti lo. Rom chung i an duh ahcun King James Version rel ko hna seh. NIV rel ko hna seh, zei bantuk Mirang ca zong rel ko hna seh, fiang tuk in a ṭialmi a si. Atu nai Rom chung kan relmi ahcun mipa pakhat a ti. Adam nih a ṭial lo. Adam ti a ṭial theng lo caah an ti sual ahcun Korin kuat kha hlei nga hika zawn 21 ahcun 22 ahcun Adam he a ti cang. Adam he an i pehtlaihnak thawngin mi vialte cu an thih bantukin Khrih he an i pehtlaihnak thawngin mi vialte cu nunnak ah thawhter an si lai. Cu Pathian bia si keimah bia si lo. Pathian bia si. Adam he i pehtlaihnak thawngin sualnak cu rak thi hlah usih law Jesuh Khrih lo zong in ṭhatnak kan tuah khawh ko hnga. Jesuh Khrih lo zong Pathian duhnak kan tuah khawh ko hnga. Asinain Adam he kan kan i pehtlaih ruangah sualnak nih a kan uk caah khan cu sualnak ruangah nangmah le keimah cu Pathian thinlung ah mithi kan si i mithi nih cun zei bantuk dah tuah khawh lai? A thi cangmi hna nih zeidah an tuah kho maw? Mithi nih bia chim kho maw? An chim kho bal lo. Mithi nih zeihmanh tuah kho lo. Cu ve bantukin Pathian hmai ah cun tisa nung hmanh law na thlarau kha thi caah nang cu zeihmanh tuah kho ding na si cang. Zeihmanh tuah kho lo. Kha Pathian nih kan zoh ṭhan la mu. Pathian hmai mithi kan si caah zeitindah Pathian nih a kan hmuh? Ṭhatnak kan tuahmi vialte hi zeitindah Pathian nih a hmuh ning a si? Atu na sining te hi Bawipa mit ah Tuan zei kan ti cang kha Pathian nih kan pehtlaihnak cu kanmah a si loin Khrih a pehtlaih a si. Kanmah duhning Pathian biakmi cu amah duhning in biakmi a si. Cucaah cun zeitluk mi ṭha kan hmuh zongah Pathian nih a ṭha lo i a kan hmuh ahcun a ṭha lomi kan si. Zeitluk mi fel mi nih kan hmuh zongah miding a kan ti lo ahcun miding kan si kho lo. Pathian nih a kan hmuh ning te kha kan sining a si. Nangmah le keimah kan hmuh ning kan sining a si lo. Laimi cu kan si lo. Kanmah le kanmah kan hmuh ning kan sining kan ruah. Pathian hmuh ning kan zoh lo. Atu Pathian hmuh ning kan zoh la. Rom ngan pathum. A me pahra. Rom ngan pathum a me pahra. Atu hi Pathian nih a kan hmuh ning te kan zoh cang lai. Ha. Van ka zoh ko law, van let ta lai. Cathiang nih a dingmi ahohmanh an um lo. A dingmi ahohmanh an um lo. Ha. Caan tampi ahcun phaisa ken na fel tuk i chim na ngah tuk i zu zong nai sum tuk. Khai zong nai sum tuk. Biaṭhalo chim zong nai sum tuk. A ding fel tuk ah nai ruah ko nain Pathian nih cun a dingmi an rel lo caah a dingmi an tet lo caah a dingmi ahohmanh an um lo a ti. Ka ding ko tiah nai hmuh ding te khan Pathian nih an hmu ve selaw a dingmi ahohmanh an um lo ti la lo. A dingmi a ding lomi tampi lakah nang cu na ding ko an ti hnga. Na ti lo. A dingmi ahohmanh an um lo caah vawleicung mi vialte kan ding lo ti ka fiang. Cucu Pathian thinlung ah kan langh ning a si. Pathian nih a si mu. Pathian nih a kan hmuhmi te chimmi si he a kan hmuh ning te. Cun teh Pathian a hngalmi ahohmanh an um lo. Pathian a kawlmi ahohmanh an um lo. Pathian ka hngal ngai na ti. Pathian duhnak ka tuah ngai na ti. Thlacam ka cak ngai na ti. He nai zuamnak na tuahmi vialte kha Bawipa nih pakpalawng a ti. A ka hngal dih ho nan ka hngal nai sai lo a ti. Nangmah hngalhnak kha Bawipa nih hngal an rel piak lo. Bawipa ka kawl ti lai kawl siang mi kha kawl an rel piak fawn lo. A ka hngal mi lo i a ka kawl mi zong lo tiah Pathian nih an hmuh ning ti a si. Minung nih an dihlak in Pathian kha an pial tak i a ping an kal dih. Minung nih an dihlak in a ping an pial i Pathian kha an kal tak dih a ti. Pathian le ka ka hlang cuahmah ko ti na ruah lio ah khan na ka kal tak an ti. Na phupannak kha Pathian na cohlang lo. Ṭhatnak a tuahmi ho an um lo. Ka ṭha tuk rua, mi cungah ka ṭha tuk rua, ka dingfel tuk rua, mi cungah dawtnak ka ngei tuk ko rua ti na ruahmi vialte kha na ṭhatnak vialte kha Bawipa nih ṭhatnak an hmuhpiak ti lo. Chim duhmi cu zeitluk i na ṭhat zongah Bawipa lawmhter kho ti lo. Bawipa lawm ti lo. Na ṭhatnak a lawm Pathian a si lo. Ti kha langhter. An kaa cu khar lomi thlan bantuk a si. An kaa cu khar lomi thlan bantuk a si. Khar lomi thlan cu thlan chungah cun miruak a um caah miruak cu a thu. Dawng ma lo le lo na atu hen nan i dawh tuk. Hide ma nen jam dawh te nan chia ne dawh hringhran ko. Nan i dawhnak cu Bawipa nih an pekmi hna thaw ruang a si. Bawipa na thaw te hi la selaw nang cu miruak na si ko. A thaw lak hnu ahcun a thumi a cang colh. Dawk minung hi tuk i kan dawmi minung hi kan thaw dih cang ka in ni ni cu kan thu viar ko. Kan rawk dih cikcek. Cucaah cun philh hlah u. Na niltlornak vialte hi Bawipa a si ti philh hlah. Nai dawhnak vialte hi Bawipa a si ti philh hlah. Na duh paoh bia chim tiat lai ti. Kai dawh e tiah phorhlawt men hlah. Bawipa tu kha lawm ko. Bawipa nih a lak si a cu dah khi ko. Cucaah cun an at kha lo ṭhan bantuk a si. Tuak hmanh u. Bia thawthaw in, bia thlumthlum in mi ka chawnhbiak hna ti nai ruah lio ah khan na bia kha chia kha tuk a ti. A cohlang nai sai lo. Na den le i na chimmi bia vialte a fih tuk. Mi thinlung ah cun ngei nuam ngai. Bawipa hna ah cun a cen cen ding si lo. Nehemiah he to hmanh u. Minung tisa in a chia khami kan timi bia hi kan chim thluangthluan lo. Kan chim peng naisai lo. A ṭha ngaimi ai dawh ngaimi zong kan chim cuahmah ko. Asinain Pathian nih cun nangmah le keimah nih a ṭha e ṭha lo e ti kan thleidanmi vialte kha thleidang ti loin a ṭha a kan hmuh piak naisai lo. Kan chimmi bia vialte hi dawtnak bia kan chim rua kan ti cuahmah lio zongah biachia kha lawng te a kan ti ko. A ti ko te nan ka cu khar lomi thlan bantuk a si. Nangmah tisa le keimah tisa in a ṭha ngaimi kan ruahmi hi Bawipa nih a ṭha kan ruahpiak ve seh law mi cheukhat cu a ti hnga. Mi cheukhat nih lo kan dihlak in kan ti ko. Cu nih a langhter duhmi cu zei bia kan chimmi hmanh ah Bawipa ai lawm ti lo ti kha fiang in a lang. Cun an hmur in thihnak bia rul sevai bantuk kha cat lo in a chuak. An hmur in thihnak bia rul sevai bantuk kha cat lo in a chuak. A fah khawh ning, a fah khawh ning. A dang nih an kaa cu biachia kha in a khat. An kaa cu biachia kha in a khat. Nangmah nih cun bia ṭha ṭha ka chim tiah nai ruah ko lai nain na lungput a chia tukmi sin a rami bia cu a ṭha kho ti lo. Zeitluk in ai dawh in na chim zongah a ratnak hmun kha fih a nun cang caah a thiang kho ti lo. Cucu na philh lo a hau. Kan thinlung ah khan a thu cang. Sualnak nih khan a zenh dih cang caah sualnak in a rami cu a thlum kho ti lo Pathian thinlung ah. Cu Adam sualnak in a rami bia cu Pathian thinlung ah hmunhma a nei ti lo. Cucu Pathian nih nangmah le keimah a kan hmuh ning te a si. Kulana na tuak manu. Cu nih cun fiang nih a langhtermi cu minung hna i zuamnak nih cun Bawipa lung a tong kho ti lo ti ka fiang ti lang. Minung nih thil ṭha kan timi hna nih hin Bawipa lung tong kho ti lo ti fiang ti lang. Pathian bia hmaan ko lu ma hmaan hmaan lo zuam tuah u. Nehemiah hin he chan mi dawt nai zuam tikah na dawtmi hna minung nih an in dawt khawh ve lo ti ka lungfak ko lo maw? ciami minung nih an i zohkhenh khawh lo ti lungfak ko lo maw? Mi dawt tuk hi aw ṭih nung tuk. Mi dawt tuk hlah u. Na lungfak lai. Kei cu mi ka dawt ti hna lo. Mi dawt kai khap. Zero ka lung an ka fahter sual la ti ka phak. Na ṭhatnak le ka ṭhatnak hi thihnak chung a kan luhpitu a si. Mi cungah vel na ngeihnak na zaangfahnak, mi na bawmh tik hna nai thawng law, na bawmh ciami minung kha zei na rel hna lo. Ruahchannak na ngei an cungah ni ne khan chuah tikah khan na ca ṭhat an tuah khawh lo tikah cu na rak tuahmi kha nai thawng law ciammam i Hey, hika i na phak ka ti ah khan he ti ka motor in rian ah ka rak kan chiah, ka rak in zohkhenh. Atu hin na hong si kho cang zei dah ka rian ti lo. Kan bia zei hmanh na rel lo. Mah hngal lo. Kan zohkhenh cia kan khenh cia nih nan ti le nan hmurka i a chiami bia vialte a chia khami bia nih khan aw ṭhatnak na rak tuahmi vialte kha a thah cikcek. Thluachuah nan hmuh dingmi vialte khar cikcek. Nihin ni ah hin vawlei cungah sung bikmi kan chim hna mu. Vawlei cungah sung bikmi cu ṭhatnak kan tuahmi i a chiakhami theitlai a kan zuntermi a poi tukmi a si. Kan ṭhatnak nih thluachuahnak a phimi hi a poi tuk. Minung tampi cu kan ṭhatnak a chuahpi cu kan ṭhatnak nih dawh thluachuahnak a phih cu kan chiatnak a si lo cu kan ṭhatnak nih mi cung i dawtnak kan ngeihmi nih dawh Bawipa lung a fahter cu kan thluachuah rampi vialte a phih cu nai thong law ciammam i nangmah ti khawh na rel ciammam i nangmah lawng khi mi ṭha nai ruah le Mi kha zeitin na rel ti hna lo. Ṭhatnak a tuah tukmi hna, a dingfel tukmi hna, rian a ṭuan kho tukmi hna mi vanchiat an si. Community a bochan tukmi hna ka zaang an fak tuk. Zeiruangah? Thil nan ti kho. A ṭhami a lo a va lo hringhran hna. Mi vialte nan bochan hna. Hey, mi nan bawmh hna. A bawm khomi kha nangmah nai rel. A thiammi kha nangmah nai rel. Nangmah ti khawh nai rel. Nai phorh law chin lengmang. Bawipa kha na rel ti lo. Na thil ti khawhnak vialte kha Bawipa a si ti na philh. Nangmah ṭhawnnak na rel. Bawipa sermi, Bawipa dawt ciomi kha zeihmanh na rel hna lo. Nangmah lo nung kho lomi na ruah hna. O le nau hna pem u. Laimi kan hru tuk ca dawkaw kha bantuk i a fim thiam a fim theimi a thiam theimi kan lawng tuk su. A ruat nan hngal maw? Nan hru tuk ka timi cu. Nan nan hru tuk khe teh. Bochan awk tak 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 mi Pathian tu bochan lo in pei. Hi nu hmailei i an sawh chih dingmi hna kha na bai bochan hna cu mihrut hna. A nungmi Pathian, a ṭhawngmi Pathian tu bochan loin a thi khomi Pathian tisa men a simi kha na bai bochan hna. Nan pem lo hringhran dah. Elijah cawmtu ding ah rian a fialmi ahodah a si? Lak lo maw? Minung fa hmanh a hmang lo. Saram zong Bawipa nih cun an bawm te hman te ko lai. Bawipa tu bochan u ca. Bawm nan herh maw? Minung bochan hna hlah u. Bawipa bochan u. Bawipa sin hal u law. A caan a phak tikah Bawipa nih a duh maw hal a thlah te ko hna lai. Nangmah tuah a hau lo. Zeiruangah? Cucu kan pem lo ca hin nihin ah minung tampi cu dah cang. Pathian sunparnak kan hmu kho lo. Pathian le bochan zia kan thiam ti lo. Minung ti safa te le bochan hna. Cu ti safa cu kan ca ngaihchiatnak lawng te an si hmailei ahcun. Zeiruangah? Pathian nih hmai zoh ti lo, an bawm khotu min hmai na lo caah khan na duh lomi thil na tuah cuahmah cang. Biatak na hla chin lengmang. Pathian mithmai zoh ti loin an bawmtu mithmai kha na zoh cang. Amah duh lo ning in biachim na ti tuk ca. A fiang ko cu. Kha in ruat hmanh u. Cu vial cu kan si. Kan Pathian sung nih hin lo tuah u. A ti nak dawh. Minung pakhat thil a ti khomi cung hmanh ah kan ruat lo. Kan Pathian nih. Cu dah cun ka chim cang. Kan Pathian nih van le vawlei ser ti hi kan ka zong chim ti hlah ka ti ka cu. Kan set lo. Hmurka vial in kan Pathian nih zong tuah kho duhmi ṭung a taktak i bochan khawh ṭung lo. Minung chan i bochan. Kan Pathian nan hmettertu u le nau hna, nan hmettertu. Kha bantuk Pathian a si lo. Van le vawlei sertu Pathian, zeizong vialte ngeitu Pathian, tuah khawh lomi zeihmanh ngei lotu Pathian, a nungmi Pathian a thi lo. A nungmi Pathian. Atu hrimhrim ah hin kan cawlcang cuahmah hi. Atu nan hmaika te hin bia chim cuahmah mi Pathian a si. Atu nan hmaika chim cuahmah zong Pathian keimah ka si lo. Philh lo. Nan hmaika chim dingmi bia hi kai tim tuah lo. Bawipa na ka pek ka chim ding ka si. Bawipa bia ka chim ca hin minung mi hmai zoh khawh si lo. Chim ah ka timi cu chim ka rian a si. Zeiruangah? Keimah cu keimah ta ka si lo. A ka hmangtu nawl in a nungmi ka si. Tuak tuak. A ho nawl in an nun? Minung nawl in an nun, ma Bawipa ṭihzahnak tak in an nun? Na nun ning zoh tuah. A ho dah a nungtu a si? Pathian a si ma si lo? Laimi hna, nan bal na mai nan tuah u. Hika hmun an cawisang nan ho dah a si? Pathian a si lo maw? Keimah ka fim ka thiamnak in hika hmun ka pha timi nih kut thlir ko. Ho dah thil ngam lai? Mirang holh ka thiam tuk caah, ka satang a san tuk caah, Pathian thil ti khawhnak tel loin keimah thiamnak in ka pha ko tiah ai hlawr ngam ding pakhat hmanh ka lung lo ka hin kan zapi te. A ṭha tukmi Pathian nih a van kan cawi i ka hmun ah kan chia. Zei ruangah dah nangmah bantuk minung, keimah bantuk minung hi Bawipa nih khan a kan cawisan a kan chia hnga? Tuak ko. Kan Pathian nih hun a kan rel, a hun lo. A fim tukmi Pathian. Kan Pathian cu tinhmi ngei lo in rian a ṭuan bal lo. Rian a ṭuan paoh ah ṭha tein ruat citcet. Ṭha tein timhtuahnak ngei te rian a ṭuanmi Pathian a si caah zeitik hmanh ai palh bal lo. Timhtuahnak ngei tein rian ṭuanmi si caah a khuakhannak he ai palh bal lo. Pakhat in a sual bal lo. Ka van langhter duhmi cu Lai miphun nangmah le keimah zu hi ka Bawipa nih kan thlah cang kan ka chiah cang caah hin zeidah kan rian a si? Bawipa nih zei bantuk ruahchannak he dah nangmah le keimah he ka hmun ah kan phakter ti hi na ruat setset maw? Ruah hau. Kanmah tu ko i tong leng ding ah a kan chia lo. Amah philtu ding ah a kan chia lo. Kanmah tu ko i nung ding ah a kan thlah lo. Amah duh ning in nung i a sunparnak langhter i hika hmun ah kan hruaitu Pathian sunparnak kha hika i a kan thlahnak miphun zong nih an hngalh ve i Pathian kha an thangṭhat khawh nakhnga a kan thlahmi kan si. Kan Pathian a nungmi Pathian a si ko, thangṭhat awk tlak Pathian a si, an sernak Pathian a si timi kha an hngalh khawh nakhnga ding thlahmi kan si. Cu lo nan ra riangmang i, he zu nan ding, sa nan ei, kuak nan zu khai nan bawm, nan duh ning paoh in Bawipa pekmi nunnak kha nan hman. Bawipa pekmi thluachuahnak kha zeihmanh nan rel lo. Nanmah tisa duhnak menmen nan hman. Kan Pathian zeitluk in dah a lung a fai na hngal maw na nang? Kan Pathian a ṭap cuahmah hi philh hlah u. Noah chan lio bantukin minung ka ser i kai chir a ti sual dingmi ṭihnung kha. Laimi ka cawisan lai kai chir ti sual ahcun na kan cawn lai lo. ah hin a thinfualnak hi a ni sual te lai i a nu le kan chi si ahcun Laimi nangmah le keimah Mirang holh zong a thiam lomi ai zohkhenh kho lomi zeitin hi kan kal lai? Kan lam a mui. Kei cu ka ti tuk. Pathian nu le chin ah hi ka ti mi si vawlei cungah. Bawipa nih chin ah hi ka ti mi a si. Na ti ve lo maw? US kan umnak ah hin Pathian cha hi nak dam mi tiang na ka pe. Mirang wa ka buai lo an si ne ka buai lo an si ne kai bawm kho. Rian ah ka buai lo. Ka lai mi hawi na ka zoh na. Mirang holh zong an thiam lomi, pakhat hmanh a hngal ve lomi, thil ti kho lomi hna. Bawipa dawtnak ruah rian ṭha an hmuh i an pawcawmnak ding ah phaisa tampi an pek hna i pum cu an huam ti lo. Bawipa an lat thluahmah. Oh, Bawipa ai lawm ti lo hnu ahcun khi hna pawl khi zeitin hme te lai ka ti ka zoh hna ka zaangfah. Keimah zawn hmanh ruat loin an zawn ka ruat hai ka ceih ti lo. An va hngal lo hringhran ta. Zei men ca nunnak aw? Puninak na zei nunnak aw ka in nu le pa na tuak ko. Hika nan ra, holh zong thiam ti lo, anmah nun anmah nun nan nung kho ti lo. Nan duh paoh zu nan ding, nan duh paoh khual nan suk, nan duh ning paoh nan nun ah hin. Zei hme hika i nan rat dawhchannak cu si ne? Zei nan rak tuah? Anmah nun ning nan hrawm kho ti fawn lo. Cu i Khrih nun nan hrawm fawn lo a si ahcun zei hme nan nun na sang lai? Nan nun sang in a ka thei lo. Amah belte khoika hmun an kal zongah Bawipa he na um ti tu ahcun Aw thil theng a si lo, Laitlang theng a si lo. Vawlei cu Bawipa ta a si caah Bawipa hi umnak paoh cu sullam in ngei dih. Cu Pathian hin um law law nunnak sullam ngei. Fiang in hal maw? An in ruat. Nehemiah hin Laimi huam in bia chim lo a ṭha lo. Zeiruang dah David caan hin a fapa hi Lai miphun sinah hin a ka thlah hnga? An dawt tuk caah dah si cu. A ka dawt tuk caah an dawt tuk hna caah dah si cu. Zei ko hmanh si lo cu. Ṭha nan hngal u. Hi bantuk thawngṭha hi theih nan duh tik zong ah nan thei kho ti lai lo. Zeiruangah? A chimmi cu Bawipa sin caah Bawipa na ka fial lo si ahcun ka kaa pit cang lai. A pit cang lai. Ka ngaihchia tuk. Melbourne ah VCBC ah thawngṭha sin ka sawm. Asinain vawlei bia ka chim lo hngal. Pathian ah ka biak i bia lo ka chim caah an ti i an ngai duh lo minung tampi. A zei poi hna ti bantuk ah keimah hi poi nai sai hlah. Minung tisa zong minung bia chim mi ka si lo. Anmah ca rian ka ṭuan lo, Bawipa ca rian ṭuan mi ka si. Ka ca minung pahnih hi minung thongkhat ah zong sullam a nei deuh. Pathian bia duhmi hna, a nunnak ding ah Bawipa thangṭhat duhmi hna, Pathian cohlan duhmi hna minung pahnih sin chim zong kha Bawipa na duh deuh mi si ko. Tisa le thachiat in ruah hnga chia ngai si hlah. Zeiruangah ka laksawng cu a za in Bawipa na ka pek cang. Na ka ngaihchiat cu biatak cu an thei kho ve lo caah khan biatak thei lo cun luat kho lo. Luatnak an hmu ve lo u le nau an palh cikcek. Thawngṭha hi an duh caan paoh ah kan ngeih khawh lai ti an ruah. Cucu Pathian biam kal ning si lo. Pathian biam kal ning si lo. Nehemiah hi na rau lai lo. Mangcang tung ding mi hi tisa in ti le rawl si lai lo. Thlarau biatak kha a si lai. Biatak khuang tu um ti lai lo. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih dan lai nak hmelchunhnak a si. Ni ni cu vawlei cung khawmi ah hin ralrinnak petu ding Bawipa na thlah a si. Zeitluk ma Bawipa nih ralrinnak pe kha fial lai ka ti lo. Hi a ding cang kan vawlei dih colh lai. Cucu philh lo. Pathian bia tling. Ka rat lai deuh ni ahcun vawleicung khua zeikim ah thawngṭha i theih hmasa si lai. Cu thawngṭha cu phuan dih cang kan ka ra colh lai ti Bawipa nih. A biatak hngalhter hmasa loin amah rat kha a duh lo zeiruangah a kan dawt tuk caah a si. Ka biatak hi hngal hmasa hna selaw, ka dawtnak hi pem ve hna selaw, ka rat tikah hin thiang law le tel ve hna selaw, ka pennak i hawm ve hna seh ti duh caah khan atu caan thengte hi Bawipa na bia ruah peng hna seh. Bawipa bia ruahmi si hi lawm tuah u cang na dang na caan ṭha lak kal dang na nunnak caan hi si. Thu sual lai ci. Pathian nih hi zei rel um sual lai ci. Ni nan pem lo. Ni na hi nan Khrihfabu nan pem lo ding kan chim la mu. Nan lungfimnak hnga ding ca. Hika i nan ka rannak ding ah hin nan phaisa pek mai kan lo. Nena bu pakhat in sawmmi amah phaisa kalmi cu keimah lawng ka si. Vawlei cung tuanbia ka thei bal lo. Cu bantuk bu cu nan si. Kha le tuah u. Nan pem lomi ka zaang an fak tuk. Nan hawi si si cu keimah phaisa vanlawng ka cawk caah khan an celh lo an um kho ti lo. An Khrihfa pa vialte in an rak ra i an ka nawl. Zaangfahnak tein na vanlawng ti ka hei kan liam piak lai. Kan liam piak hlah. Kan thluachuah vialte kan kham hlah zaangfahnak tein an ti an ka nawl. A poi lo, ka liam ko lai. Hi phaisa keimah ta si lo Bawipa na ka pekmi si. Bawipa na ka liam piakmi si ko keimah nih ka liam lo. An pemnak hnga ding caah Adelaide Khrihfabu nan pemnak hnga ding caah si ko seh. Asinain duh lo. An pem tuk. An duh lo. Zaangfahnak tein kan bu na chuah tunter ko an ti. In liam piak ko ning an ti i an ka nawl tuk caah Jesuh min ka cohlan hna. I ka ratnak kan lawng hi CEC Khrihfabu nih an liammi a si. U le nau hna, u le nau hna, Bawipa ṭha tuk ee. Pathian a ṭha tuk lo dawkaw. Cu tluk in vawlei lei nan thi ko nain Bawipa nih an dawt tuk hna caah a pitmi kha an on i an phak ka phak khawh si si kha. Pem cang tuah u. Unakan na ka me nan phaisa cu zei me zei ne tuah la chira chim zei ne tuah la Bawipa ta si nan thei maw? Nanmah tam nan ruah. Phangkhat zong nawn nan ngei lo. Nanmah ta si lo. Bawipa sunparnak ca hmang u ca. Nan thi ti lai. Nan phaisa nan nan mi kho lai lo. Pakhat nan cu a thu di lai zapi tein. A thu di lai. Nan pek lo tuk. Pathian phaisa cu Pathian sunparnak ca ding lawnglawng ah hman ding a si. Thawngṭha bia Pathian biatak a luh khawhnak ding lam sialtu a si kha philh hlah. Zeiruang dah Bawipa rak chim ka ti lo. A herh lo si. Nehemiah hin khoika dah thil a chim kan hman lai. Pathian biatak phuannak ca ding ah kan hman lai. Cucu lawnglawng cu Bawipa na duhmi a si. Pathian biatak ai phuan si ahcun bu a luatnak a um. A luatmi paoh cu vancung a member an si. Cucaah vancung member karhnak ding ca lawnglawng ah cheu ah cun hman ding a si. Zeidang kong a si lo. Biakinn cu a biapi lo. Nan duh biakinn cu sui lung biakinn zong nei u. Nanmah nan dam lo cu santlai lo. Nan biakinn damnak um lo, Bawipa damnak um philh hlah u. Cu tluk in kan hrut rih ni lai. Kan thlarau damnak a hmaisa. Nan thlarau dam hmasa seh law. Pathian man ah kuatnak ca ding ah phaisa man kan siar lo. He tiah building ca ding ah khan kan i zuam. Building kha dah pe lai lo. A thimi pumnak ah cu building na sak la. Bawipa a um ti lo ti na san lai. Cu minung sak thawmmi chungah Bawipa lu na san lai. Bawipa na hman na san lai. Thantlang TBC ah kei cu ka lungfak tuk. Zai kan relmi Thessalon kuat thla panga a me pakul sungah Thiang Thlarau kha dawn hna u a ti. Thiang Thlarau dawn biakinn biakinn nan khal Pathian min ai phuang kho lo. Nai Bawipa nai a on. Zarh khat chung crusade ka tuah. Ka cu ka ti ko na thlennak biakinn atu thawk in Jesuh Khrih min tawn. Pathian min a phuangmi lo lo run cang hna seh. Jesuh Khrih min tawn ca ai ong cang atu. Ai ong cang ca siang an zon sawm cang. Bawipa thangṭhat si ko seh. Biakinn cu Bawipa nih sunparnak ca ding ah hman a hau. A nungmi biatak phuannak ca ding a si. Asinain minung tampi nih cun kan biakinn kan kitphah riangmang kan nawl ngeihnak in kha bantuk pastor cu hell mei ton an tla lai. Pastor si lo a luat lai lo. Pathian Pathian ah lai. Palh sual hlah u. Pastor si hi khamhnak si lo. Biatak a ṭanmi pastor lawnglawng khamhnak kan hmu lai. Biatak a ṭanmi pastor cu Bawipa nih cawisan chin lengmang hna lai. Vancung laksawng kha kan ter chin lengmang lai. Doctor, ka chim duh a si. Nemi kan zei ruang dah biaknak hi kan tuah? Zei ruang dah hi bu hi um? A ruang ka chim do. Thlarau damnak ca ding a si ko lo maw? Thlarau damnak ding a si lo ahcun ruang ti seh. A herh lo. Hika bu na tung i nan thlarau dam lo sin na santlai. Pakhat le pakhat i zohkhenhnak maw? Nan mah le nan mah zohkhenh hau lo Bawipa zohkhenh ko hna lai. Ni ni kan palh tuk, biaknak kan ti tikah hin kan bem lo. Zeidah biaknak le tinhmi si kan hngal lo. Ai tinhmi hngal a hau. Cu ai tinhmi cu kan hngalh hnu ahcun sullam nei ti lo. He minung kar luai mai ka ṭhat a si lo. Thlarau tau tampi ai tlaih tuk chan a si. Vancung member ta tuk hi mi cu si. Aho ta kan tuan tuan ta kan tuan lo maw? Thlarau ta kha vancung kan kuat khawm ah khan Bawipa i lawm. Ni ni ahcun vawlei tisa member kan kar tikah lawmhnak khan kan ka chim kan i lawm. Cu ve bantukin vancung zongah vancungmi vialte hna le kan Pathian lawmhnak an hla sak cu vawlei cungah thlarau ta a ko hi si. Thlarau tlau pakhat kan tei hi law vancung ah cun lawmhnak khat cang. Hallelujah ni vanmi vialte lawmhnak khat i hlan sa. Cucu thlarau minung si thlarau in kan hmuh khawhmi si. Cu zan ni zan hin kan nunnak dihlak in Pathian bia kan chim cuahmah mi cu thlarau tlau pakhat te tal kha kan sawm kho ve hnga maw ti a dawh ko nunnak caan ṭha kan ngeimi si ko cu. Cu thlarau tlau kan sawm khawh ti lo hnu ahcun kannih cu vancung kai deuh ṭha deuh. Vawlei cung kan herh ti lo. Cucu pek hna usih. Husuan hlah u. Vawlei cu cikhat te kan rak lennak hmun a si. Kan zapi nen kan thi ti lai. Nan duh zong nan thi lai. Nangmah tu si lai lo. Thihnak cu dai kho lai lo. A caan phan na thi hrimhrim lai. Cucaah cun na nun lio ah hin husuan hlah. A dong ti lomi nunnak tu hi biapi deuh ah chiah. A tum chuk cuahmah mi nunnak hin buai tuk hlah. Sunsak tuk hlah. Pathian le zei lo lai ci, husuan lai ci. A vawlei cung thilri menmen phaisa hna hi Pathian nawl ngei lonak ca ding a hmang men hlah. Pathian duh lo ding thil tuah hlah ti lo thaw. Na rumnak hi na caah thlan si te lai. Pathian hmuh duh lo ning in na kawlmi thilri vialte hi thlanmual chung an riahpitu, hell mei chungah an thlatu an si te lai. Pathian duh lomi kawlmi phaisa hna kha hell mei lam an kalpitu an si kha philh hlah. Na lungfim, na lungfim. A hmun lomi thil tlaihchan hi hruh cikcek a si. A hmunmi tu hi duh deuh hna usih. Bawipa nih bia kan kam deuh. Cucu le nau hna. Ne ni tal huai tu kan mi to. Nan van cha. He nan pastor pa nan ngeimi nan van cha. Tampi na thei lo nan bia kan ruahmi chungah Pathian na ka pek thu lo zongah thinlung in ka on ca Pathian thaw chuah cang. Zeruangah Pathian a duhmi cu zei si lo thinlung in ka on kha si. A thinlung ka on tu sin ko Bawipa sai kho mi Pathian a si. A thinlung ka on chung ko cu thial thla rian tuan lai i a sin in Bawipa ai thawk lai i damnak na hmu ko lai. Nehemiah hin ka tampi ahcun Baptist hruainak ahcun kan pastor tampi hna hi an thinlung kan khar. Biatak a do duh lo. An dam lo caah a dam lo nih cun damnak an pe kho hna lo. Mipi an zaw dih. Mitcaw nih cun a hruai ding hna a tlakpi ding hna khua Thlarau a fim a hau. Cucaah cun zeidah a herh? Mipi zong nih hruaitu hna ca thla nan cam a hau. Mipi fim a hau cang. Unau hna, nan hruaitu kha an mi a caw ti nan hman ko si ahcun zei ruang dah mitcaw nan zul ve? Mitcaw nan hruainak hna nan zul peng mi cu ta ve ko lo si le. Zei nan fim lo. Zul hlah u ca. Cucu Pathian nan ti lo si ko lo maw? Pathian nakin minung nan ti deuh caah si ko lo maw? Minung lei tan a bia na chim maw Bawipa lei tang dah na nun? An i ruat tuah. Bawipa lei na tan maw minung lei dan tan? Han in zoh tuah. Nan chungkhar sining zoh tuah u. Hi biaknak hi Pathian ah innchungkhar pakhat kan si. Pathian innchungkhar u le nau lawng te kan si dih. U le nau hna, cu na innchungkhar co dah zohkhenh lai. Bawipa nih ma zohkhenh lai. Minung dah zohkhenh lai. Ahodah a kan uktu si lai? Bawipa ma kan uktu si lai? Minung dah kan uktu si lai? Pathian rian kan ṭuan. Cucaah cun minung tefa nih Pathian lungton khawh si ti lo caah thil pakhat a baumi um ti kha fiang te lang cang. He ti kan i zuammi ṭhatnak vialte nih ka Bawipa lung a tong ti lo. A chan ah ko tiah he ti fimnak in kan tuaktanmi nih Bawipa lawmhter ti lo. He ni caan ah cun caah cun kan lam thlen a hau cang. Bawipa nih kan sial piakmi lam zeidah a si timi ka fiang tein hngalh a hau. Pathian bia kan van rel ṭhan hna lai. Mark a ngan pahra. Sorry, Mark a ngan pahra hlan te ah chikat te Johan chung kan kau ṭhan hna sih. Johan a ngan pathum, a hme pathum in. Johan a ngan pathum, a hme pathum. Johan thawngṭha ngan pathum, a hme pathum. Johan thawngṭha ngan pathum i pathum. Jesuh nih cun biatak tein kan chim, ahohmanh hrin ṭhan a si lo ahcun Pathian pennak kha a hmu kho lai lo tiah a leh. Jesuh nih cun biatak tein kan chim, ahohmanh hrin ṭhan a si lo ahcun Pathian pennak kha a hmu kho lai lo tiah a leh. A me pali in ka van rel thluahmah la mu. Nikodemo nih cun zeitindah patling a si cangmi cu hrin ṭhan cu a si khawh lai? A nu pawchung ah cun lut ṭhan in hrin ṭhan cu a si kho bal lai lo tiah a leh. Jesuh nih cun biatak tein kan chim, ahohmanh ti le thlarau in hrin a si lo ahcun Pathian pennak chungah cun a lut kho lai lo. Pumsa lei in ti ahcun mi cu a nu le a pa chungin a chuakmi a si. Sihmanhsehlaw thlarau hin si awk ahcun thlarau in a chuakmi a si awk a si. Hrin ṭhan nan si hrimhrim awk a si. Ka ti tikah na khuaruahhar hlah. Thlitu cu a duhnak paoh a hrang ko. A thawng cu na thei, sihmanhsehlaw khuazei in dah a rat le khuazei ah dah a kal kha na hngal lo. Thlarau in hrin a simi cu cu bantuk cun an si ve tiah a ti. Nikodemu cu phungbia cawnpiaktu saya pakhat a si. Judah miphun phungbia cawnpiaktu saya pakhat. Hika hmun ah Nikodemu kong cu keimah nakin kan pastor kan thei deuh lai. Bible a cawngmi si caah Nikodemu sining kha tampi a thei ding lai. Asinain Pathian bia kan zoh tik a lang komi cu Judah cawnpiaktu pakhat a si tikah phungbia vialte kha zeitluk dah a hngalh lai ti cu fiang. Cawnpiaktu saya pakhat nih cun phungbia vialte ṭha te thiam cikcek hnu ah saya pakhat a dir hmun ah a dir. Cucaah hi pa nih hin Moses cawnpiaknak vialte, nawlbia pahra vialte theih cikcek. I minung tisa nih cun mifim pakhat a si ko, biaknak lei khial in. Asinain Jesuh Khrih na ton tikah ahohmanh ti le thlarau in hrin ṭhan a si lomi cu Pathian pennak cu na lut kho lai lo a ti tikah Nikodemu nih ai fiang hrimhrim lo. Cu nih a langhtermi cu minung fimnak in Pathian bia fian khawh si lo ti ka lang. Cawnpiaktu saya pakhat a si ko nain Pathian nih Jesuh Khrih a chimmi bia ai fiang lo. Thlarau in hrin an si hna. Zeidah ti? Nikodemu kha zeitin hme patling a si cangmi ka nu ka chung lut riangmang cu ka chuah ṭhan khawh ti lai ti. Khakha bia kha ngakchia bia ko lo. Cu tluk in a pek lo. He ni ah he le ti a cawng sangmi hna nih khin Pathian bia kha an pek ngai tin kan ruah sual. Nikodemu tluk hmanh an si lo. Cu nih fiang te langhtermi cu minung fimnak pek khawh si lo sia. A nu ah Jesuh Khrih lila nih fiang te kan chim. Ti le thlarau in ṭhin ṭhan ka ti ding na khuaruahhar lu hlah. Tisa in chim ahcun minung cu a nu ka chung in chuak a si ko, a chuakmi a si ko. Asinain thlarau hin si awk ahcun thlarau fa si ve hau a ti. Zeiruang ah thlarau in hrin ṭhan kan herh? Adam le Evi nih Pathian nawl an ngaih lo caah nawl ngeih lonak a phi cu thihnak a si. Pathian nawl ngai lomi vialte nan thi lai. Nawl ngeih lo thihnak a si. Cucaah Pathian nan thi cang caah Pathian an nun ṭhan an hau. An nun ṭhannak hnga ding caah hrin ṭhan an hau. Thlarau in a thimi kha nun ṭhan a hau. Thlarau i a nung ṭhanmi lawnglawng khamhnak nan hmu lai. Cu thlarau hrin ṭhannak kong cu atu kan chim cang lai. Kha nan zate in thlarau nan thi dih. Thlarau kan thi caah a thimi nih cun ṭhatnak a tuah kho lo caah ṭhatnak an tuah kho lo. A thimi nih cun a nungmi Pathian nawl a ngaih kho lo caah aho nih Pathian nawl kan ngai kho lo i ṭhatnak tuah cu kan thei ko nain kan tuah kho lo. Sualnak chung kan pil dih. Cu nih fiang te langhtermi cu thlarau kan thi ko kha a langhter. Thlarau a nung si lo cu a nungmi cu a cawlcang i a cawlcanghnak cu Pathian sunparnak a langhter. Cucaah cun na chungah a cawlcang mi lo caah Pathian sunparnak a lang lo. Thlarau a nung ṭhan a hau. Zeitindah cu nunnak cu Pathian nih kan ca ser ning si timi kha van zoh ṭhan hna usih. cu minung tampi nih cun zuamnak in Pathian thinlung ah nun ṭhan ve ding. He Pathian lungdon in ka tim. He dinfelnak tuah kan i zuam. Pathian kha kan hei hlep. A lungfahnak, a lungkuainak vialte kha kan hei hmai mit. Bawipa lung kho nai sai lo. Kan chim cang kha. Zeitluk thil ṭha kan tuahmi vialte zong thil ṭha kan hmuh piak ti lo. A lungfahnak kha tisa fa a simi nih kan dap kho ti lo. Zei ruangah a nawl kan ngai nai sai lo. Kan duh ko kan duh. Amah duhnak kan zoh lo kanmah duhnak lawng te khua kan sa. Cucaah cun zei kan ta ko. Mark a ngan pahra pame 27. Mark a ngan pahra a me 27. Minung ṭhatnak in Bawipa lungput ai timmi vialte hna mah hi nanmah ca a si. Minung thil ti khawhnak in dinfelnak in a bia in si loin minung tisa in Pathian lungput ai timmi hna. Mark a ngan pahra a me 27. Mark a ngan pahra a me 27. Mark a ngan pahra a me 27 ka rel lai. Jesuh nih cun dengteo in a zoh hna i hihi minung ca cu a si kho lo, sihmanhsehlaw Pathian ca cu a si kho ko. Zeicahtiah Pathian nih tuah khawh lomi zeihmanh a um lo, tiah a ti. Zeicahtiah Pathian nih a tuah khawh lomi zeihmanh a um lo, tiah a ti. Pathian nih a tuah khawh lomi zeihmanh a um lo, tiah a ti. Tlawmpal te sermon chung ka van lut lai. Ka Pathian bia na pek khawh nakhnga ding caah. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih mah kha bia a chim cu zei ruang ah dah a si tiah cun nangmah bantukin thlarau ah thihnak in thawhṭhannak a duh vemi pa pakhat nih vancung pennak hmuh a duh vemi pa pakhat nih Jesuh Khrih sinah kal riangmang i Bawipa vancung pennak ca dingah vancung pennak i ka luh khawh ve nakhnga ding caah zeidah ka tuah lai tiah va hal. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a lehmi cu Moses nawlbia hna ka tel na zul cang maw tiah a ti. Hi mipa nih a thawhmi cu Bawipa mah kha cu ka ngakchiat tein ka zulh cang hna e ti. Kan Bawipa Jesuh nih hin a ṭha ko a ti ko ve in a ṭha lo ti hrim lo. A ṭha ko asinatein vancung pennak luh khawhnak hnga ding caah hin nawl pe nawl ka zulhnak lawng a si kho lo. Pakhat te lawng na bau te kha cucu a innka pi si cang. Pakhat te lawng na bau. Cucu zeidah a si ti ahcun na ngeihchiah vialte hi va zuar dih hna. Misifak va ṭhen hna. Na hmuhmi chaw hi misifak va ṭhen hna law cun a ti. Keimah hi rak ka zul a ti. Keimah hi rak ka zul ti min a donghter. Cucaah cun cuka zawn te cu a langmi cu cu mirum pa nih cun nawlbia pahra kha he tiah ai zuam i nu le pa sualnak tuah hlah, na nu le na pa nu pan hna lai, mi chawn na ram lai lo, na fir lai lo, nu cu pa lai duh lai lo, pa cu nu lo timi vialte kha a tlinh cikcek i anih nih cun cu ruangah cun vancung pennak ka hmu lai tiah a ruah. Amah dinfelnak ai bochan. Amah thil ti khawhnak in Jesuh nih a ka cohlan lai i aw nang cu hi nawlbia pahra vialte na zulh cang caah hin khamhnak ta si ko tiah a ka ti lai ti lai ruah. Ai ruahchan ning bantuk a si ti lo. Minung zuamnak in Pathian cu hnemh khawh a si lo caah, a lungton khawh a si lo caah a rak tuah kho lo i Jesuh nih cun pakhat lawnglawng na bai. Na thil vialte va zuar dih hna. Pathian nih a chim duhmi a um. Na ngaihchia vialte va zuar hna law misifak ka ṭhen hna a timi cu vawlei hi kal tak tiah khat. A ruang cu Vawlei he Khrih he i thim khawh si lo. A pahnih ning in kan ta si kho lo, pakhat ko thim a hau. Cucaah cun vawlei tlaihchanmi nih cun Jesuh Khrih an tlaihchan kho lo. Cucu fial te hngalh caah khan vawlei kaltak a fial. Vawlei kaltak a fial lo ahcun a ka thim kho lai lo ti fiang tuk na hngalh. Khamnak a hmu kho lo ti ka fiang tuk na hngalh. Cucaah cun na rumnak vialte na ngeihchiah vialte va zuar dih hna, misifak va ṭhen hna. Cun rak ka zul a timi cu Johan Thawngṭha a ngan thei hme paruk i Jesuh nih keimah cu lam le biatak le nunnak ka si. Keimah sinin ti dah lo cun ahohmanh pa sin kan phan kho lai lo timi bia kha tlinnak a si. Jesuh nih chim duhmi cu nawlbia pahrai khamnak si lo. Nangmah dinfelnak, nawlbia zulhnak te hna hi khamnak si lo. Keimah tu hi khamnak cu ka si a tinak a si. Rak ka si ti. Kha ni dah cang mirum pa nih khan mirum a si caah a rumnak vialte kaltak i Khrih zul cu a siang ti lo. A rumnak na tlaih cang. Khamnak cu a duh. Kha ngai lo. Khamnak hmuh cu a duh. Asinain a rumnak cu a kaltak siang lo. Nang zong khamnak na duh. Asinain na khaini na kaltak siang lo. Na tikor na kaltak siang lo. Na zu na kaltak siang lo. Na kuak na kaltak siang lo. Mi kong na ceihnak kha na kaltak siang lo. Na uai kha na kaltak siang lo. Nain khamnak duh ko lo maw? Duh ṭhiamṭhiam. A ngah maw? Ngah hlah. Cucaah zeidah cang? Mirum pa cu a ti, ngaihchia ngai in a ti. A hnulei ai her i a kal ko e a ti. Ngaihchia ngai a kal e a ti. Ngaihchiatnak kha aw Jesuh nih a pekmi si lo kha amah te ai thimmi si ko kha. Cu nih a langhtermi cu vawlei ai thimmi paohpaoh cu an ngaih a chia. Lawmhnak an hmu kho lo. Zeiruang ah vawlei nih lawmhnak a pe kho lo. Khrih lawng a pek kho. Khrih i thim selaw lawmhnak khat ko hnga. Ai thim khawh ti lo caah khan lawmhnak um kho ti lo. Zeiruang ah lawmhnak cu Bawipa kha a si. Kha ti dah cang. A zultu pawl nih khuaruahhar tuk cang. Jesuh a zultu pawl hi an hrut taktak. An fim lo ngaingai. An fim lo ngaingai ka ti tikah nan khuaruahhar hlah u. Pathian bia ding te si ma hna. Zeiro nan ngan maw? Kha lio ahcun Thiang Thlarau an tin co lo caah Pathian bia an pek ve lo. Nihin ni ah Thiang Thlarau chan nangmah le keimah hi mi van ṭha tuk kan si cu. Pa chan lio nakin, fa chan lio nakin Thiang Thlarau chan mi van ṭha tuk kan si. Atu nan lak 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 lai tlawmpal ah. Kha lio ahcun Pathian bia a pemhtertu Thiang Thlarau pek an rak si lo zei ruangah Jesuh Khrih um rih caah a si. Cucaah cun pa a pa nih a chimtermi bia vialte kha a chim cuahmah ko nain le an ngeih cuahmah ko na sullam thei kho lo. Cucaah cun a si. Jesuh nih na ngaihchia vialte ka zuar dih. Cun keimah rak ka zul a van ti bah khan aw mirum pa nakin a zultu an buai deuh. Mirum pa mirum pa dah a zultu an buai an lungfiang kho lo. Tiang van zoh hmanh u. A cung i a ngan a mi 25 kha zoh hmanh u. A be 25 khan ka lungthin ka chung lu hi mirum Pathian pennak chung luhnak in a fawi deuh tiah a ti. Hi bia an theih tikah a zultu hna cu an khuaruah a har tuk hringhran i ahodah khamhnak cu a hmu ko kun lai tiah pakhat le pakhat an hal. Ahodah khamhnak cu a hmu ko kun lai tiah pakhat le pakhat an hal. Kha rak pek hna sawh an hal hlah maw? Hal hlah. An pek lo zah ka van hal cu. Vancung pennak ram hi zei hme a si ti an pek ve lo. An hngal kho lo. Jesuh nih keimah ka si a ti ko zong a an hngalh khawh lo cu. Keimah na deuh ka ti. Asinain cucu Pathian biak kai duhmi a si ko. An palh hlei lo. Zeiruangah Kha cu pek an si lo caah a si. Pek an si lo. Hngalhnak thlarau biathli kha pek si rih lo. A thu ai thupmi biathli phuangtu thlarau pek an si lo caah an hngal kho lo. Jesuh nih khan biathli lawng tein bia a chim. Cucu sullam tuk dira atu rak cin kan rel maw? Minung fian khawh ding in Jesuh nih bia chim bal lo. Minung fian khawh lo ding lawng tein a chim. Cucu a duhnak te um. Sullam a ngei tuk Pathian bia hi. A pa nih cuticun chim a ti. A ruang a lang te lai. Kha. Kha tikah khan Jesuh nih timi cu mirum pa nih a kaltak tikah khan mirum hna i vancung pennak luhnak hin cun kalawmmi man khi thimka chung lu khi a fawi deuh a ti. Mah ka zawn ah hin kan sayapa nih hin kan pastor pa nih hin zei bantuk sermon dah ka theihmi um hnga ka thei lo. Nan pakhat tein sermon ah an telh tawnmi a theih balmi a si hnga maw ka van chim ta tuah lai. Nain kei cu kan ka sermon fawn lai lo. Pathian bia hi a herh lo tiang na purh ahcun na nganh lai. A herh lo tiang hi purh a fawi te. Na van chim duhmi cu Mirang ca in zoh chih tikah needle hole a ti. Kaloppi luhnak kha. Cucaah cun needle hole timi hi Jerusalem biakinn kulhnak ah hin kutka pakhat a um i cu kutka cu needle hole ti a lo. I kalopnak an luh tikah khan har tuk harsa tuk khan. Cucaah sermon thiam tampi nih cun cuka cu a chim duhnak si tiah an ti. Kei cu mah te khan Bawipa nih a chim ve lo. Lai thluk in ka chim la lai thluk in. Ka ka tuaktan tuk leh pek. Herh lo mi tiang a ka pehtlaih ter. Nain atu cu nan fian khawh ding tein Bawipa nih a piakmi cu ṭhim kha ṭhim in hmu ko. Kan ukpi kha kan uk si ding tiin ruat ko. I ṭhim cu a ka fat tuk caah la fate lu te hmanh a fawi lo. Kan nu le hna cu an min mu ti lo i an lutter khawh lo caah fa nih kan fial peng. Hi lengmang sawh a si. Cutuk i thim a tla a bimi te la hmanh ai tum lomi la hmanh har ngai kan luhtermi ahcun ka lo piah kan taktakmi lu khi a fawi deuh a ti. Cucu Jesuh nih a si kho lomi kha chim ve. Jesuh nih a si kho lomi a chim ka ti tik nan khuaruah fawn hlah u. Khuaruah deuh lo. A si lomi ka sullam nei tuk. Chim duhmi cu zeitluk in thi dengmang in ṭhatnak na tuah i nawlbia pahra cu tling khitkhet te na zulh zong ah vancung pennak na lut naisai lo ti ka si ko. A si kho lo ti kha a si khawh lonak kha fak tuk in dah a langhtermi si. Minung tisa zuamnak nih Bawipa lung hi a zeiti lam hmanh in nunnak pek in Bawipa kan dawt zong ah vancung pennak luh khawh a si lo ti kha a langhter ko. A pitchong a langhter ding khi a dih. Kan ukpi cu le tuk han na duh cim chin va sawm an a ting ai tlung la a tak chuak khi. Cu kan ukpi cu thimka chung luh a fawi deuh a ti. A si kho lo a ti ko mi cu fiang ko. A si kho khe lo cu Pathian bia. Minung fimnak thiamnak hngalhnak cu Bawipa lung ton khawh si khe lo cu. Thi dek zawn zong ah Bawipa sa lawm lo cu nai sai. Cucaah cun tluang tein ruat ko law sermon thuk tuk va pekmi nih khan an buaiter sual te lai. A si kho lomi Bawipa na chimmi a si. Cucaah cun dawhaw a zultu pa nih khuaruah tuk. Cuti si ne ahcun cu mirum pa nawlbia pahra zulmi hmanh a ru kho lo si cu mi hmanh cu kan cu lut kho ding a ti na hal cang mah le mah kha. Cucaah cu Jesuh nih dengteo te zoh hna i ti Lai holh kha van zoh hmanh u. Dengteo te in timi cu hika hin sui kum in zoh tuah. Kan mit kan mit kan zoh i te he dengteo te zoh cu cu. Dengteo tein Jesuh na zoh hna i ti. Hihi minung caah cun a si kho lo. Sihmanhsehlaw Pathian caah cun a si kho lomi a si a um lo ti. Khat a chim duhmi cu khamhnak hi nanmah tuah khawhmi a si lo. An khamhtu hna ding Pathian lawng nih a tuah khawh ti kha chimmi si. Khamhnak hi minung ser khawhmi si lo. Bawipa lawng na ser khawh. Cucaah cun nan khuaruahhar hlah u. Hihi minung ca cu a si kho lo ee. Asinain Bawipa ca cu a si kho lo mi a um lo. Cucu dawkaw atu i kan nun a si cu. Tisa cun kan derthawm ko ee. Tisa i kan derthawm ko ah hin pei Pathian ṭhawnnak a lang cu. Tisa i ṭhawngmi sinah Bawipa sunparnak a lang kho lo. Zeiruangah an ṭhawnnak a khuh. Kannih cu ṭhawnnak kan ngei lo caah khan kan ṭhawnnak um ti lo i Bawipa ṭhawnnak tu an hmuh. Pulanan hna nihin ni ah hin zeitluk kan pep lo. He te kanmah le kanmah kan i cawisang ko lo maw? Kanmah ṭhatnak lawng tein bia kan chim ko lo maw? He kanmah tu kan langhter caah khan Bawipa lang kho ti lo. Bawipa hnu kan pilter chin lengmang. Keimah, keimah, keimah timi ruahnak in keimah ruahnak a ṭha bik, keimah ka ti kho bik, keimah ka hngal bik, keimah bia hi bia a si, keimah bia in bia tlu si, keimah nawl ngai lomi vialte lungpuam in bia kan chim, ninghngal in bia kan chim. Le nau hna, aho nih Pathian hmai ninghngal ngai bia chim nuam yo? Aho fa dah Pathian hmai ninghngal ngai bia chim nuam yo? Aho fa? A PhD pahra ruang va chim ngam hnga, a doctor pakul ruang va chim ngam hnga, rak chuak tuah seh. Cu pa si, vawlei cung a hmuh ka duh. Amah nak let thong khat in ka chim ngam nak mai. Zeruangah kei cu cu bantukin vawlei i phorhlawt ding ka neih lo caah zeizong vialte a ngeitu a lianngan tukmi Pathian ṭhawnnak tu hi kai phorhlawt khawhmi a si. Cucu Pathian nih um kal ding te a si. Cu tikah kan Pathian nih khamhnak cu a fapa in a kan serpiak. Nangmah nih keimah tuah khawh lo ding kha ṭha tein a hlan caah khan a kan dawt tuk caah khamhnak cu a kan serpiak i khoika dah kan hmuh ti si ahcun Pathian nih kan zoh lai Efesa ngan pakhat. Sorry, a ngan pahnih a me pariat Efesa ngan pakhat kan rel hlan ah a ngan pahnih me pariat kan rel hmasa lai. Efesa ngan pahnih a me pariat. Efesa ngan pahnih a me pariat. Nannih cu ve an ngeih hna caah an khamh hna i nannih cu vel an ngeih hna caah an khamh hna i a ti. Khamhnak nan hmuh cu amah nan zumhnak thawngin a si. Khamhnak nan hmuh cu amah nan zumhnak thawngin a si. Vel an ngeih hna caah an khamh hna. rel lai. Nannih cu vel an ngeih hna caah an khamh hna i khamhnak nan hmuh cu amah nan zumhnak thawngin a si. Khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si lo, Pathian laksawng a si. Khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si lo, Pathian laksawng a si. Hi kong ah hin nan i porhlawt khawhmi zeihmanh a um lo, zeicahtiah nanmah ṭuannak thawngin nan hmuhmi a si lo. Kannih cu Pathian kutchuak kan si i Pathian nih thil ṭha tuah dingah a kan rak a rak kan tinh bantukin Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin thil ṭha cu kan tuah khawh nakhnga a kan ser ṭhanmi kan si. Jesuh Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin thil ṭha kan tuah khawh nakhnga a kan ser ṭhanmi kan si. Ser ṭhanmi timi cu Thlarau i hrin ṭhan kha a si. Thlarau i hrin a simi lawnglawng kha ser ṭhanmi, ser tharmi cu an si. A thar i ser lo ahcun a sual tukmi kan sining hlun nih hin Bawipa lung a tong kho ti lo. A sual tukmi kan sining in hlawh cikcek i a thar tein ser lawnglawng ah Bawipa lung ton khawh dingmi a si. Cu le si. An ham pah cang. Pahra te eh cang la. Nan ham pah cang caah khan nan cet ti lo. Cucaah cun thaizing kan pe te lai. E biahal a duhmi nan si cun biahalnak ka tuah ta lai. Kha biahal a duhmi. Mah hi mah hi kan pek hna lai mah duhmi. Tlawmpal dang kho tuah. Lo lo mah duhmi ka pe hna. Roma ngan pahra. Rom pahra le ka hlei ma? Eh eh. Rom a ngan pahra hlei khat hlei nih Pathian a hngalmi ahohmanh an um lo, Pathian a kawlmi ahohmanh an um lo. Minung nih an dihlak in Pathian kha an pialtak i a pin an kal dih. Ṭhatnak a tuahmi ahohmanh an um lo. Cucaah hin a langhtermi cu Khrih he ai pehtlai lomi vialte nih cun zeitluk in Pathian ka hngal a ti ko zongah Pathian nih hngal aa relpiak lo. Minung tisa in tuahmi vialte kha Bawipa na cohlang lo ti kha lang. Cucaah cun tuahpiak kan herh ti ka fiang. Kanmah nih kan tuah khawh ti lo caah a kan tuahpiak khotu a hau cang. Tuah kho si lo cu tuahpiaktu kan herh hnga lo, bawmtu kan herh hnga lo, kan tuah khawh lo caah bawmtu kan herh cang. Cu bawmtu zawn ahcun Jesuh Khrih ka sullam ngei cang lai. Jesuh Khrih ka sullam a ngeih khawh nakhnga ding caah khan Pathian nih a hmuhmi a si. Si. Atu nai kan van na van relmi mirum pa kong timi te kha kan Bible chung ning te khan Jesuh nih timi cu pakhat lawnglawng na bau, va kal law na ngeihmi thil vialte kha va zuar law tangka cu misifak kha va ṭhen hna. Cun vancung ah ro thil na ngei lai ti. Ka hin ro thil na timi hi tahchunhnak ah minung nih kan hmuh ding cun Australia kan um cio ko la zei maw ro thil ngei minung tampi cu ngei lomi zong kan um tin ummi kan um lai. Vancung zong ah a zei ro thil tampi ngei mi um lai. Cun a ngei lomi zong khi um ding khin cawnpiaknak tampi lut tawn. Le hika ro thil timi te hi vancung i va kal kha si maw phundang ro thil te si timi te kha fian ka duh. Vancung rothil timi hi a phunphun a um. Vancung rothil zeidah a si timi kan hngal kho lo. Nan rothil ti ka rothil kha si ko. Cucu vancung kan kal ding kan kan tin te dingmi si, kan hmuh te dingmi si. Nihin caan Pathian bia kan chim cuahmah tikah hin Zeidah Pathian nih Jesuh Khrih a tluk hnawhchannak kan ti si ahcun a tlaumi thlarau tlaih a si. Cucaah cun thlarau kan tlaih kum ah khin kan rothil kha tam deuh. Cucun Bawipa ca kan tuahmi vialte hna kha kan rothil lawng te an si. Vawlei cu kan nun chungah. Cucaah cun vawlei ah a neihmi vialte hna kha amah ca lawng si loin a nun kha a neihchia kha misifak a hmawmh tik hna ah khan Bawipa ca rianṭuanmi si caah khan cu Bawipa rianṭuan caah khan rothil Bawipa nih a chiahpiak ve. Asinain zei bantuk rothil dah a chiahpiak ti cu Bawipa lawng nih hngalh. Ho kan thei lo. A kan chim lo caah. Rothil kha zeidah a si timi a kan chim lo Bawipa nih. Nan rothil cu a um. A sung ko la cu. Vawlei cung diamond a sung deuh ko la phang hlah. A van timi kha pakhat te lawnglawng na bau ti le rothil ti ka chim vancung na kai lam kai lo timi kha ka van hal duhmi si rothil timi kha si. Rothil na ngei lai timi cu kha a sifah ṭhet ruang hna ruang khan rothil ca ngei ko lai sihmanhsehlaw vancung pennak ca rothil ah khan a si lo. A pennak ca mah khan a si. Keimah in vancung pen an hmu lai a ti. Na khuaruahhar dah? Cun vancung ah rothil na ngei lai, cun ra law ka zul tiah a ti. Ra law ka zul pe dok bu kha. Ra lu, ra law ka zul timi kha khamhnak kong a chimmi a si. Asinain rothil kong a chimmi kha cu vawlei cungah Khrih nawl ngeih na tuahmi thil vialte kha kha na duh bantuk zul ko lai ti kha chimnak a si. Bawipa nih tuanmi vialte lak lai lo ti kha chimnak a si. A dongh tiang nak rel tiang mi cu na vai khen ta cu. Na van hal chang la ti cu. Velo evangelist zong kha tampi kan um lai mi hin la kan hal na la kan leh mi ai dong cio lamang la update tuah lamang hau rua ka ti la Johan atu pathum hle rua timi cu Pathian nih vawlei a dawt tuk hringhran caah Fapa ngeihchun a pek la cu a zummi cu zungzal an nung la a zummi paoh cu zungzal an nung la la an ti le le oh le evangelist zeimawzat zong nih cun thawngṭha chimtu zong an timi cu Jesuh a zummi paohpaoh cu Pathian bia si caah vanram lut bak la ti si. Le cucaah cun tahchunhnak ah RC te hna kan zoh hna kei na kei hmuh ning cun vanram kai lo ding ka rak ruah ka ruah hna. Le zeicahdah ka ruah hna ti ahcun an father pawl nih zun din. Le cu caah cun ka halmi hna si. Le si cun RC hna teh vancung kai la maw ka ti hna le Jesuh Khrih an zum ah kan kai ve ko la ti. Le RC cu Jesuh Khrih cu an zum tuk. An zum tuk nak ah a hringtu nu hmanh cu usa pek le lam tuk. Le cucaah cun le cucaah cun hi hna teh vancung kai cio hnga maw ti cun Jesuh Khrih zum cio cio ahcun cun Wine zu zu na van timi ah khan tahchunhnak ah Jesuh Khrih nih Kana khua mitsur zu kha a rak pek hna ti seh le khate hna zong kha kan chimmi kha ai dang pah tawn cio. Le Jesuh Khrih nih ti bak kha mitsur zu bak ah a thlen ko. Mitsur zu ti bak lai caan ti ve ko. Le kha te kha si. Na duh ning ahcun mitsur zu ṭha ko ti seh ti nu te. Si ko. Kha ṭhiam ka si. Minung tampi cu duhmi nih cun thawk riangmang le Paul nih Timote ca kuat ni khin lak riangmang i Timote atu thawk in mu na ka fa kha dam deuh nak hnga ding ca ti lawng si ti loin zu tlawmpal ten din chih ko te Timote na ruah anmah kha Paul nih khan Timote sining a fiang tuk a pemh tuk ti ka theih zu hi a ca penalty theih tuk cucaah cun na pawtamnak hnga ding caah cun si bantuk in hmang ko me a tinak kha si. Kha cu Timote ca lawng si le mah ca si lo. Nang le kei ca cun va zoh hlah ti. Zeruangah Timote te kan phan nai sai lo kan zumh kan zumhnak kan phan nai sai lo. Vanram um patun zumh khawh ahcun ding ko tha. Cucaah cun cun atu na ka hal mi ah khan a zummi paohpaoh kha kha an hmu ko la. Cucun nangmah nih khan bia va ceih hau lo. Bawipa nih biaceih ding ko hna seh. Cucaah cun nangmah tu ka zum law na kai ve ko la. An zum ahcun kai ve ko la. RC an sinak kan buai lo, zei an sinak kan buai lo, a zum ko kai ko la. Pathian bia si ko. Nain zumhnak timi kha na pemh ve lo, ka chim te lai. Zumhnak timi kan pemh lo caah a si. Zumtu timi hi nangmah nih zumtu an timi si lo, Bawipa nih zumtu an ti kha si te lai. Cucun Bawipa nih zumtu a timi hna cu hmelchunhnak na ngei te lai. Cucu na hngalh lo cu zumtu na si rih lo. Kha khan zumtu kan ti tikah zumh sawhsawh si lo. Minung tampi hna nih zeidah an ti? An i lak ṭheumi Pathian bia a hnu kan rel piak hna. Ti sualnak ruang nan pum cu thi hmanh selaw Pathian nan zumhnak thawn nan hmuhmi thlarau ruang khamh nan si ko lai timi kha caan ṭha i lak riangmang i he ti taksa sualnak an lak cu Pathian pakhat an pem pem lo Pathian biatak. Pathian bia a chim duhmi biathli kha an thei lo. Cucaah cun Pathian bia kha mah serem zong te i lak a fawi te. Mah duh ning zong te lak a fawi te. Cucun na khuaruahhar duh hlah, zum i paoh kai na. RC a buai hlah, ho buai hlah, an zum pawl sin kai pala ti tu kha thei lo nangmah zong zum ve lo na kai ve ko la. Bawipa na bia ceih te ko hna si. Biaceih tu cu kanmah rian a si lo. Bawipa rian a si. Khi keimah nih hal kan duhmi cu zaangfahnak tein atu ah khin Laimi chungah hin hika ka ti lo khi ramchung lei ka ti lo zumtu pakhat a simi nih khin hei Pathian dawtnak ka thei i kai fiang a ti i Ve amah le a zumh ning le a sining khawh tawk chungin cheuhra cheukhat zong a pek. Peknak lei ah i zuam ngai ahcun ve chungkhat a si lomi tiang khi Pathian dawtnak ka thei ti a theih hnu ven le khi zei ngakṭah ruangro tiang mi fa tiang kha va cawm. Ma cun mission zong va thlah. Thil ti khawhnak tampi kha a tuahmi kha um. Ma cun Le atu ni ah pum thianhlimnak ka ngei a ti i tuni ah na chim na cha le zuding sa eimi le sadah hmuammi le kuak zumi minung kha kha minung nih khan nun nun thianhlimnak he ka khat a ti. Kha minung vialte kha a fih hna. A fih hna i amah um tein um. I keimah i kai fian khawh tawk ve ahcun atu ah hlawng pek rup hna nih cun zuri sabah khi mi nih an thlanglamhmi hna minung khi an cham hna i an zei kan ti la an tunmer hna an zohkhenh hna. Tuni ah kha minung nih khan peknak lei ai fiang tukmi le Pathian mifa ka si a timi minung nih khan atu ah Satan hmawmmi le veimi hna kha an nun i thawngṭha va chimh ṭung lo khan fihnak in a khat i khati si tikah kha minung kha an nunnak hi atu ah mi chambau he zei kan ti la hnawmtamnak he a khatmi nun thianhlimnak a ngei ve lomi minung nih khan Pathian mifa ka si ai ti ṭung le pulpit cung in au ṭung le a nunnak ah khan kha minung hna nih khan a lung kan ti lo le kha kha zeitin a si hnga vancung pennak a lut kho la ma timi kha kai fian lo caah khan ka hrilhfiah ta la ka duh. Ṭha taktak ka hai cu. Pem lo ca si. A pem lo mi ti tiah cun Jesuh Khrih kha misual mi hna caah ra. Cucaah cun kannih zong cu Khrih in tlanhmi kan si caah le cu Khrih sinah kan hrawm ve caah khan kan nun kha mi nih ei khawh ve a hau. Kan nun kha mi nih hrawm khawh ve lo si cu tampi ruah ṭhan ding a um. A pek thlu rih lo ka tak kha a sining tluk in. Le a ṭhat ve caah kha tu man cu cun ve ko la. Cucun ṭha te kha thil vialte ka hrial ve caah ka hrial ve bantukin taksa zong a dam ko la. Le atu man cu cun tak ko la asinain khamnak kong tu cun tampi a pemh kha hau rih. Pemh thlu lo caah a si. Pemh thlu si lo cu amah nih sualnak cu a fih kha hmaan bakmi si. Nangmah nih sualnak kha fih bak. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha aw mihrut bantukin Jerusalem biakinn hmai i a buai kha zuri te hlah u. Zohchia ngai buai kha aw. Zei ruang hmanh si lo cu. A cheu cu a thin tawi ruang an ti cu. A thin tawi ruang a si lo. Sualnak kha a huat tuk. Sualnak kha a fih tuk ti kha a lang. A fih tuknak khan a buaimi si. Cucaah cun nangmah zong nih sualnak na fihmi cu a hmaan tukmi a si. Amah belte sualnak kha fih loin minung fih a fawite. Minung fih hlah u, sualnak na fih u. Ani cu a pem lo. A pem lo. Sualnak fih loin minung a fih chih hna. Ka lawng an si. Tlawngzuk nih cun sualnak lawng an fih, minung an fih lo. Kha ca khan sualnak an theih piak hna. Minung an cohlan le sualnak an theih piak. An pem caah a si. Na fiang ko lo maw? Ya, kan siapa ah. Johan a ngan pali a hme 24 chung kha Pathian cu thlarau a si i a biami hna nih thlarau le biatak an bia hna seh ti. Thlarau cu zei bantuk mei si, thlarau cu zei thla kan biak lai timi kha Thlarau tu ra rih lo. A rat tik na hmuh te lai. Thlarau na sin phan deng ma ra cawk cang te. Ai thawh cang. Lampi a um. Phan deng ma thaizing a phan la. A hngah ko. Lungsau tein. Na ton ding na hngalh te lai. Thlarau cu ton lawng hngalh a si. A tong lo nan hngal kho lo. Sin bi awk ṭha lo. Thlarau cu. Cucun thli cu um ti kan hngalh. Asinain khoi ka hran ti kan hngal lo a ti. Cu bantuk cu a si ko a ti thlarau ṭuan ding cu. Na van teh tikah cun te na khuaruahhar te ko la. Oh, hi maw si thlarau cu ti te ko la. Nai fiang fawn la ka nau. Ka nau na si kho men. Sorry. Ka u na si ka ngaithiam. Thlarau theih na duh caah kai lawm tuk. Thlarau theih duh pawl nih cun thlarau an ton. Na tong na tong tuk na Bawipa he mi van ṭha na si. Dangte. Ni tuai tam ni halo maw? Zakhat ah zakhat kan let thluk khun la ka ta lo. Bawipa na ka pek kan le na pek la. Zeiruangah Pathian nih hin a thawngṭha a phuangtu hi zakhat ah zakhat hmanh la kan pe lo. A kan thuhpiak min peng. Zeiruangah kan thuhpiak? A sunparnak kan cuh sual ding mi duh lo Bawipa nih. Cucu mi cheukhat cu an theih lo i zeizong vialte ka leh an i tim dih. An fimnak an leh sual tla bak ko. Kan hal ko, Bawipa nan chimh khawh men. Bawipa nan fianter sin pum na pek ko la. Na nun ti lo cu kan ngol chung la. Minute pakhat caan ka pek na. Keimah donghnak ah pakhat. Tuzaan kan na kan cawnpiak kong ahcun ka lung a tling ko. Zahan tian zaan ah khan ka lung a buaimi te minute pakhat pahnih caan tlak tak kan nawl. Thluachuah pek na timi kha ka lung a buai ngai ti pa zong in ka ruat lengmang. Thiang Thlarau a ngeimi lawng nih thluachuah pek khawh si na ti tikah khan kan pastor te, kan Khrihfa upa te thlacam kan sawm hna i thla kan campiak kha ta Thiang Thlarau nih a umpi hna tiin kan sawm hna i a umpi lawngmi nih thluachuah pek ding si na ti tikah khan Kannih nih cun kan zumhnak ah Thlarau nih umpi hna Thiang Thlarau nih umpi hna ti kan ruah i zeitindah mah khakha ka lung a buai tuk i keimah pumpak in caan ka ngei khawh lo caah cu zawn te in ka fian ta lo ka lung tuk. Atu cu ruat ti hlah a hngal hngal cang. Na ruahmi ka na palh tuk. Na ruah pawl cu na palh theng ko lai. Pathian cu ruah phung si lo. A hngal hngal phung a si. Na ruahnak na hngal lo. Atu cu ka hal te bak lo cu Thiang Thlarau an ngei le ngei lo kha na hngal maw? A ruah lo na hei ruahmi si ko lo maw? Na zumhnak te na zumhnak na zumh i Pathian si ko lai. Thiang Thlarau an ngeih taktak si ahcun a nungmi Pathian bia an aupi lai. Cun an nun ah Khrih nih song lang lai, an nun thianghlim lai. Cucun zu hna a ding salammi hna kha Thiang Thlarau ngei lo. Thaini hna bawm salammi hna kha thla na camter ding ah zong thlarau ngei lo. Thiang Thlarau a ngeimi muisam na hngalh lo caah a si. Thiang Thlarau muisam na bem lo. Cucaah cun thaizing kip tu ah Thiang Thlarau theitlai kan chim lai. Thiang Thlarau theitlai kan chim ding na fiang tuk te lai. Na zoh hna lai i Thiang Thlarau ngei na ngei lo ti kan na bia bak ko lai. Cun nangmah kha Thiang Thlarau na ngei hmasa hau fawn. Thiang Thlarau ngei hmasa lomi nih Thiang Thlarau hngalh khawh si lo. Cun Thiang Thlarau a ngei ko ti na zumh hna zongah an ngei lo. Ka thei ko, na duh lo. Na duh hau lo. Na duh te fawn ko lai. A caan phak tikah cun. Zeicahtiah Thiang Thlarau cu Thiang Thlarau an hngalh. Thiang Thlarau sining cu minung sining an hngal kho lo. Nihin ni ah hin Thiang Thlarau nih a ka umpi umpi lo hi Thiang Thlarau a ngeimi hngalh ko lai. Sayapa. Oi. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Tunai ah ka u chim keimah Thiang Thlarau nih ka chungah ka chim ko. Zei ruangah tiah cun caan ka ngeih lo ruangah keimah te ka khan ngam lo ruangah a si. A ruang cu zei ruangah tiah cun Satan na lawm ruangah khan zu na tim ruangah kuak na su ruangah kan fih lo na um lo. Ka hawile hi Satan awng lawng te si. Kuak zu lawng te si, zu ding lawng te si. Asinain thlarau ning ka chungah hin a um kho lo. Ka zoh tikah hin ka thlarau ning nih a ka hmuh hna le inn khan ka um sawh hin kei cu thla ka cam peng. Hawi ka hau lo. Kha bantuk i hawi ka umnak cha in cun Pathian nih ka chonmi a ṭha deuh ka ti ruangah khan thla ka cam peng keimah ka si. Zei ruangah tiah cun cu hman ka nunnak ah nun thai lai. Sada a um tuk i sada zan i zong ah sada a um bu in mi ka si. Pathian nih khuaruahhar ka thinlung ka nunnak a ka thlen tikah sada hi um hlah ka si. A ti le na chunglei an thiam bantuk na leng i zawh thiam si tiah sada nih mah Bawipa a mi nih le a nau si ti a ka lak piak mi thil a si tikah hi a mui zong ka duh lo. Ka hawile lawng lawng ka fih hna le ka duh lo nak hna si lo. A ruang cu an nun ka hmuh tik ka an ka chim lo an nun ka hmuh tikah an nunnak chung ah an i fian khawh lo tikah ka thlarau nun a cel lo. Cucaah cun hawi ka ngei bal lo kei cu ka hawi ṭha Jesuh si. Cun ka hawi ka hawi ṭha kei cu Jesuh si. Keimah lawng hi inn khan ah hin thla ka cam. Hawi ka ha lo Jesuh ka hawi si. Cucaah cun dawtmi u le nau nu le pa hna cu hlan ka sining hi rak zoh u. Zanki zong ah hin sada um mi ka si. Sada ruang ah hin zeitluk in dah innchungkhar ah hin ka buai hin thei ma. Pathian ka thei hna na hin ha. Nu bu duh lo na ki ken ta sada cung na ka tu ka rak man ho. Ka si ka si ting rak zo. Sihmanhsehlaw nihin chun tiang cu Bawipa nih khan sada kha awm hlah, ka fiang a ti ruangah khan mi nih chungah mi nih ṭim tein sada a ka lakpiakmi si ruangah hin ka nunnak nih a celh lo. A chim zong ka chim, a phuan zong ka phuan. Dawtmi u le nau nu le pa hna zong nih mah nun ka rak ngei ve ti kha ka duh ruangah a si. Cucaah cun nungai ka thlarau nun nih a celh lo. Kan i ka zak tuk. Innka en le kan rak rat hna lai hin Melbourne ah kan simi a taimi tampi an um hna. Ka chim ngam lo mi ningzah pang tukmi ka si. Lamtan zong ah hin mi ka chawn ngam hna lo hi cu. Mi hmaite ti mi zong zong a ngam mi zong ka si lo. Hawi he zong hong pal mi zong ka si lo. Ningzah a pang tukmi ka si e te le ka fanu tete khan ka duh tuk na ti kai tlaih pang ruang ah hin thlarau mithli tam tuk ka sung. Sinain nihin ni tuzan caan ah hin cun ralṭhatnak Bawipa sin a thar ka hmu cang Bawipa thangṭha ko seh. Cucaah cun dawtmi u le nau nu le pa hna, kan fih ruang hna le kan dawt lo ruang hna si lo ka thlarau nun a tel lo ruang ah hin cu ruangah cun hiti ka um i ka mur ka kan ka chim Bawipa dawtnak ka chim ka phuan tikah san a tlaih lo tikah ka lung a fak tuk. Taksa ka lungfahnak si lo thlarau in Bawipa lung a fak zeitluk in dah biakinn chung an i khawmh i sana an i kenmi hi an zal chung tiang in Pathian nih zeitluk dah ka hmuhsak. Amen. Cucaah cun hika ah caan ka neih lo ruang ka chim ka phuang ngam lo ruang ah minung sinak kai tlaih tuk ruang ah a si. Hi nu hmailei ah cun ka chim ka phuang ka au cang lai. Amen. Bawipa a ka fialmi minung ka ningzahnak le minung zohnak kai tlaih ruangah nihin chun ni tiang ralchiatnak a phaknak ka khat in nifate ka nunnak a lungretheihnak ka kahnak si. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Ka farnu, Bawipa nih tuahmi vialte a hngalh dih. Minung i mit hmuh ning biapi mi si lo. Biaceihtu cu minung an si lo, Bawipa a si. Na thinlung a kan hmuh khawh lai nan Bawipa nih hmuh dih ko. Bawipa i lawm ko. Nang kan um ti maw? Si ahcun ahohmanh biahal ding kan neih ti lo caah tuzaan ah Bawipa nih a nungmi a bia a kan theihter caah kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Sunparnak vialte Bawipa ta si ko seh. In zate Bawipa cu pe hna seh. Amen. chin lengmang ko. Na zu tlaih thiam hna rak si sih law Joshua ca Pathian nih ka dirter bantuk khan kan dirter ve ko hnga. Keimah hi mi an kong ka theih hna hnak lawngin zeitik hmanh ah mi hi a uar zong ka uar bal hna lo. Mi chimnak hin mi hi ka uar bal hna lo i asinain kan saya Pa Lian cu van chim chin lengmang i ka nunnak a ka khoih chin lengmang, ka ṭihzah chin lengmang. Kan Khrihfabu zong cu bantuk cu kan si kan si ding kha kan sawm duh hna. Nanmah nih theih setsai lomi mi chimnak ton loin mi hi uar tuk phung zong a si lem lo. I tuzan ah hin Saya Pa Lian hi kan Khrihfabu min in ngaihthiam hal zong ka duhmi zei si ti si ahcun hika rat hlan ah hin amah zong hi kan pek lo taktak. Mi zei bantuk a si hnga ti zong khi kan thei lo taktak. I cucaah cun vanlawng ticket kong le zeizong kong ah kan tlamtlin lonak Bawipa Jesuh Khrih min kan ngaithiam ti kha nawl ka van in duh. Cun kan Khrihfabu sining hi hitin a si rua ka ti, kei zong nih ka thei ve sisai lo. Hika hin music ka sawm i mah cu lio ah cun vanlawng ticket kha keimah tein ka rak i cawk ve i a donghnak bik ah a donghnak zan ah na vanlawng ticket man tiah an rak ka pek i zaangfahnak tein na kan cohlan piak te nak lai an in pek sual ahcun ti kha kan nawl duhmi si. An in pek lai le pek lai lo cu ka thei bak lo. Ka theihmi zong si lo i an in pek sual ahcun kan Khrihfabu a kal ning si ve caah ka pemh rih lo ti khan rak ruat ve law kan Khrihfabu kal ning ka rak si ve ti kha na kan theihthiam piak nak lai nawl ka van in duh. Cun Saya Pa Lian zan zan tuzan a van chimmi ka uar taktak mi zei si ti si ahcun rian ṭha phaisa tampi kaltak in hika hmunhma a rak ra i amah tein vanlawng man ai liam zongah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kha bantuk minung kha kan si awk a si. Kan Khrihfabu caah thla ka cam pengmi hong hna hlah seh tiin ka duh bikmi cu phaisa mitthi tin Adelaide Khrihfabu ah ra sual la timi ka ṭih cemmi si. Cun kei zong hika rian ka luh lio ah ka chimmi cu phaisa kawl ah a hong sual a hong tiah nan ka ruah sual la timi ka ṭih bikmi si. Cun evangelist minung tampi ka ngaihchiat bikmi cu zeidah si ti si ahcun thawngṭha kan chimmi a donghnak bik ah thawhlawm peknak hmaan lomi nan pek ahcun Satan sin nan pek si ka sin nan pek lawnglawng ah Pathian sin pek si ti a chimmi evangelist tampi ka theih cang hna. Hi cun evangelist minung tampi an hon i mah hi na camera te cu oh ka duh tuk oh ti bantuk kan um lengmang mi hi saya pa lian nih va cawnpiak chin hna seh ti ka duh ngaingai. Hi cucaah cun Evangelist minung tampi nih phaisa kuami hna sinah an kal i ting 50 ting 60 an kuat tikah hin minung sinak in kamkhat in ngaihchia ngai tiah ka rak ruah tawn i kan Lairam a ceutertu ding le kan Khrihfabu a ngandamnak dingah thawngṭha he a rak rami evangelist tampi kan Khrihfabu nih a cohlan hna kha kan Khrihfabu thlacam hna sih. Saya Pa Lian nih amah in vanlawng ticket ai liam zongah kan ningzak hlei lo. Pathian rianṭuannak ca a si. I an in pek te zongah kan Khrihfabu na pek ve rih lo caah na kan cohlan ko lai ti kha Bawi Khrih min in nawl kun in duhmi si. Kai lawm ngaingai. Kan zaten kan dir hna lai i hla number 124 kan sa hna lai. Immanuel thihri chungin thisen tiva a luang. A donghnak bik ah Saya Pa Lian nih khan thla kan campiak ṭhan te lai. Emmanuel. Hallelujah, hallelujah. A ṭha tukmi, a lianngan tukmi kan Pathian, a hmasa bik in a min thiang thangṭha ko seh. Sunparnak le lianngan a thangṭhatnak vialte ka Pa nangmah ta si ko seh. Ka Pa kan i lawm tuk hringhran tuzan zong ah hin Thiang Thlarau nangmah na kan telpi i a nungmi na bia kha na phuan i kan caah Bawipa lamthar kha na kan on piak cang caah min thiang ṭha ko seh. Ka Pathian Bawipa tuzan caan ah Bawipa hi ka hun rami vialte pakhat hmanh tang lo in Jesuh Khrih min thluachuahnak ka pek hna. Thiang Thlarau nangmah nih Bawipa tuzan zongah umpi hna law Thiang Thlarau nangmah nih bia ruah hna law tutan Bawipa na phuanmi na bia na luatnak pek hna i hika hmun rami vialte a hme bik in a ngan bik tiang Khrih nangmah sarami luatnak tlang ding an hmuh khawhnak hnga ding caah lam na kan on piak cang cang min thiang thangṭha ko seh. Ka Pathian Bawipa tu chan cu Bawipa ti san kan ṭhen hna lai i thiang kan kal cang hna lai. Thiang Thlarau nangmah na kan kalpi lai i tuzan na sermi zong lunglawmnak he na kan hmanpi lai i thaizing ni ceu dawh hna zong Bawipa nangmah ta a si bantuk in le kan nunnak zong nangmah ta a si caah Bawipa himnak cu nangmah ta a si bantukin kan nunnak vialte kan in chan. Nangmah na ṭha bik in lam na kan hruai law thaizing ni ceu dawh zong dam tein kan phak lawng si loin a nungmi le bia kan hrawm khawh ṭhan nak hnga ding caah kan sining kan nunnak vialte na kut thiang chan buin thihnak a tho ṭhanmi kan Bawipa Nazareth khuami Jesuh Khrih lawng bawi thla kan cam Bawipa le kan Pathian.